Da'yietv Zunh Doic Douh, da'yietv zaang. Houc dauh gorngv Aa^ndam njiec taux Apc^laa^ham nyei douh zong. Da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Aa^ndam zoux Setc nyei die. Setc zoux Enotv nyei die. Enotv zoux Kenan nyei die. Kenan zoux Maa^haa^laa^len nyei die. Maa^haa^laa^len zoux Yaaletv nyei die. Yaaletv zoux Enokv nyei die. Enokv zoux Me^tu^se^laa nyei die. Me^tu^se^laa zoux Laamekv nyei die. Laamekv zoux Noyaa nyei die. Houc dauh gorngv Noyaa nyei dorn. Noyaa nyei dorn maaih Sem, Haam caux Yaafetv. Houc dauh gorngv Yaafetv Mienh. Da'hmz yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Yaafetv nyei dorn maaih Gome, Maagokc, Maadai, Yaawaan, Tumbal, Mesekv caux Tilatv. Gome nyei dorn maaih Atc^ke^natv, Lifatv caux To^gan^maa. Yaawaan nyei dorn maaih E^li^se^aa, Taansitv, Kittim caux Lo^ndaa^nim. Houc dauh gorngv Haam Mienh. Da'betv yiemc mingh taux 16 yiemc. Haam nyei dorn maaih Kutv, I^yipv, Futv caux Kaa^naa^an. Kutv nyei dorn maaih Se^mbaa, Haa^wii^laa, Sapv^taa, Laa^aa^maa caux Sapv^te^kaa. Laa^aa^maa nyei dorn maaih Qe^mbaa caux Nde^ndaan. Kutv maaih dauh dorn mbuox heuc Nim^lotv. Nim^lotv se yiem lungh ndiev zoux da'yietv dauh daamv hlo, maaih qaqv henv nyei mienh. I^yipv nyei dorn maaih Lu^ndim, Aa^naa^mim, Le^haa^mbim, Napv^tu^him, Batc^lu^sim, Katv^lu^him, dongh zoux Fi^li^saa^die Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv wuov dauh, caux Kapv^to Mienh. Kaa^naa^an maaih i dauh dorn. Dorn-hlo heuc Sai^ndorn, dorn-faix heuc Hetv. Kaa^naa^an yaac zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Maaih Ye^mbutc Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Ge^gaa^si Mienh, Hi^wai Mienh, Aan^kaa Mienh, Si^ni Mienh, Aan^watv Mienh, Se^me Mienh caux Haamatv Mienh. Houc dauh gorngv Sem Mienh. 17 yiemc mingh taux 27 yiemc. Sem nyei dorn maaih E^laam, Atc^su, Aan^faa^satv, Lu^nde caux Aa^lam. Aa^lam nyei dorn maaih Utc, Hun, Ge^te caux Me^sekv. Aan^faa^satv zoux Qelaa nyei die. Qelaa yaac zoux E^mbe nyei die. E^mbe maaih i dauh dorn. Maaih dauh mbuox heuc Belegv, weic zuqc yiem ninh nyei seix zeiv mienh bun nqoi ndau-beih yiem. Ninh nyei youz nyei mbuox heuc Yokv^taan. Yokv^taan nyei dorn maaih An^mo^ndatc, Qelepv, Haa^saan^maa^wetv, Ye^laa, Haa^ndo^lam, U^saan, Ndikc^laa, E^mbaan, Aa^mbi^maa^en, Qe^mbaa, O^fi, Haa^wii^laa caux Yo^mbapc. Naaiv deix yietc zungv zoux Yokv^taan nyei dorn. Yiem Sem njiec mingh taux Apc^laam maaih Sem, Aan^faa^satv, Qelaa, E^mbe, Belegv, Le^u, Se^lukv, Naa^ho, Telaa caux Apc^laam. Apc^laam aengx maaih norm mbuox heuc Apc^laa^ham. Hoc dauh gorngv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. 28 yiemc. Apc^laa^ham maaih i dauh dorn, I^sakc caux I^saa^maa^en. dauh gorngv I^saa^maa^en nyei zeiv-fun. 29 taux 31 yiemc. Naaiv se I^saa^maa^en nyei zeiv-fun. I^saa^maa^en nyei dorn-hlo heuc Ne^mbaa^yotv, aengx maaih Ke^ndaa, Atc^mbe^en, Mipv^sam, Mitv^maa, Ndumaa, Matv^saa, Haa^ndatc, Temaa, Yetuu, Naafitv, caux Ke^nde^maa. Naaiv se I^saa^maa^en nyei dorn. Hoc dauh gorngv Ke^tu^laa nyei zeiv-fun. 32 mingh taux 33 yiemc. Apc^laa^ham nyei jaav-zeih auv, Ke^tu^laa nyei dorn maaih Simlaan, Yokv^saan, Me^ndaan, Mi^ndien, Itc^mbaakc, caux Cuwaa. Yokv^saan nyei dorn maaih Qe^mbaa caux Nde^ndaan. Mi^ndien nyei dorn maaih Efaa, Efe, Haanokv, Aa^mbi^ndaa, caux En^ndaa^aa. Naaiv deix yietc zungv zoux Ke^tu^laa nyei zeiv-fun. Hoc dauh gorngv Esaau nyei zeiv-fun. 34 yiemc mingh taux 37 yiemc. Apc^laa^ham zoux I^sakc nyei die. I^sakc nyei dorn maaih Esaau caux I^saa^laa^en. Esaau nyei dorn maaih E^li^fatv, Le^u^en, Ye^utc, Yaalaam caux Kolaa. E^li^fatv nyei dorn maaih Temaan, Omaa, Zefi, Gaataam, Kenatv, yaac maaih Timnaa Yungz nyei dorn, Aa^maa^lekv. Le^u^en nyei dorn maaih Naahatc, Zelaa, Sammaa, caux Mitv^saa. Hoc dauh gorngv yiem E^ndom nyei Se^i Mienh. 38 yiemc mingh taux 42 yiemc. Se^i nyei dorn maaih Lotaan, Sobaan, Si^mbe^on, Aanaa, Ndison, Ese caux Ndisaan. Lotaan nyei dorn maaih Holi caux Homam. Lotaan nyei muoc heuc Timnaa. Sobaan nyei dorn maaih Anwaan, Maa^naa^hatv, Ebaan, Sefi, caux Onaam. Si^mbe^on nyei dorn maaih Aiaa caux Aanaa. Aanaa maaih dauh dorn, mbuox heuc Ndison. Ndison nyei dorn maaih Hamlaan, Etc^mbaan, Itc^laan, caux Kelaan. Ese nyei dorn maaih Mbin^haan, Saawaan, caux Yaa^aa^kaan. Ndisaan nyei dorn maaih Utc caux Aalaan. Hoc dauh gorngv E^ndom Deic nyei hungh. 43 mingh lorz 54 yiemc. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh maiv gaengh maaih hungh diex gunv wuov zanc, E^ndom Deic-Bung maaih hungh diex gunv nyei hnangv naaiv. Maaih Mbe^o nyei dorn, Mbelaa, ninh nyei zingh heuc Ndin^haa^mbaa. Mbelaa guei seix. Aengx maaih yiem Mbo^saa^laa Zingh daaih wuov dauh Zelaa nyei dorn, Yombapc, duqv nzipc zoux hungh. Yombapc guei seix. Aengx maaih yiem Temaan Deic-Bung daaih wuov dauh Husaam nzipc zoux hungh. Husaam guei seix. Aengx maaih Mbe^ndatc nyei dorn, Haandatc, duqv nzipc zoux hungh. Haandatc dongh yiem Mo^apc mborqv hingh Mi^ndien Mienh wuov dauh. Ninh nyei zingh heuc Aawitv. Haandatc guei seix. Aengx maaih yiem Matv^le^kaa Zingh daaih wuov dauh Samlaa nzipc zoux hungh. Samlaa guei seix. Aengx maaih yiem Yu^fe^ditc Ndaaih Hlen nyei Le^hox^mbotc Zingh daaih wuov dauh Saa^un duqv nzipc zoux hungh. Saa^un guei seix. Mbaa^an^haa^nan duqv nzipc zoux hungh. Akc^mbo nyei dorn, Mbaa^an^haa^nan, guei seix. Haa^ndatc duqv nzipc zoux hungh. Ninh nyei zingh heuc Baa^u. Ninh nyei auv heuc Me^he^taa^mben. Me^he^taa^mben zoux Matv^letv nyei sieqv, Me^saa^hapc nyei fun. Haa^ndatc yaac guei seix mi'aqv. Naaiv se E^ndom Deic nyei bieiv zeiv. Maaih Timnaa, An^waa, Yetetv, O^ho^li^mbaa^maa, Elaa, Binon, Kenatv, Temaan, Mipsaa, Makv^ndi^en caux Ilaam. Naaiv se E^ndom nyei bieiv zeiv. Da'yietv Zunh Doic Douh da'nyeic zaang. Hoc dauh gorngv I^saa^laa^en nyei Dorn. Da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en nyei dorn, maaih Lu^mben, Si^me^on, Lewi, Yu^ndaa, Itc^saa^kaa, Se^mbu^lun, Ndaan, Yosepv, Mben^yaa^min, Napv^taa^li, Gaatc, caux Aa^se. Hoc dauh gorngv Yu^ndaa nyei zeiv-fun. Da'faam mingh taux da'betv yiemc. Naaiv se Yu^ndaa nyei dorn, maaih E^aa, O^nan, caux Qelaa. Naaiv se Kaa^naa^an Mienh, Mbatc^su^waa, yungz nyei dorn. Ziux Ziouv mangc, Yu^ndaa nyei dorn-hlo, E^aa, se orqv haic. Ziouv ziouc bun ninh zuqc daic aqv. Yu^ndaa nyei mbuangz, Taamaa, yungz Beletv caux Zelaa bun Yu^ndaa. Yu^ndaa nyei dorn yietc zungv maaih biaa dauh. Beletv nyei dorn maaih Hetv^lon caux Haa^mun. Zelaa nyei dorn maaih Simli, Etaan, Hemaan, Kaan^ko, caux Ndaan^ndaa. Yietc zungv maaih biaa dauh. Kaan^mi nyei dorn, Aa^kaan, hoic I^saa^laa^en Mienh zuqc domh sic, weic zuqc ninh baamz hatc nyei waac ziouc nzepv cuotv deix fungx dangx bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Etaan maaih nduqc dauh dorn, mbuox heuc Aa^saa^li^yaa. Hoc dauh gorngv Ndaawitv Hungh nyei douh zong. Da'juov yiemc mingh taux 17 yiemc. Hetv^lon maaih buo dauh dorn, Ye^laa^me^en, Laam, caux Kaalepv. Laam zoux Am^mi^naa^ndapc nyei die. Am^mi^naa^ndapc zoux Naa^son nyei die. Naa^son zoux Yu^ndaa Mienh nyei bieiv zeiv. Naa^son zoux Sanmon nyei die. Sanmon zoux Mbo^aatc nyei die. Mbo^aatc zoux O^mbetc nyei die. O^mbetc zoux Jietc^si nyei die. Jietc^si nyei dorn-hlo se E^li^apc. Da'nyeic dauh dorn heuc Aa^mbi^naa^ndapc. Da'faam dauh heuc Si^me^aa. Da'feix dauh heuc Ne^taan^en. Da'hmz dauh heuc Latv^ndai. Da'luoqc dauh heuc Osem. Da'cietv dauh heuc Ndaawitv. Ninh mbuo nyei dorc heuc Se^lu^yaa caux Aa^mbi^gaa^in. Se^lu^yaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Aa^mbi^sai, Yo^aapc, caux Aa^saa^hen. Aa^mbi^gaa^in zoux Aa^maa^saa nyei maa. Ninh nyei die se I^saa^maa^en Mienh, Ye^te. Hoc dauh gorngv Hetv^lon nyei dorn, Kaalepv, nyei zeiv-fun. 18 yiemc mingh taux 24 yiemc. Hetv^lon nyei dorn, Kaalepv, nyei auv, Aa^su^mbaa, yungz duqv dauh sieqv heuc Ye^li^otc. Ye^li^otc yungz buo dauh dorn, Yese, Sobapc, caux Aan^ndon. Aa^su^mbaa guei seix. Kaalepv aengx longc E^faa^laa^taa duqv dauh dorn, mbuox heuc Hu^aa. Hu^aa zoux Uli nyei die. Uli zoux Mbesalen nyei die. Nqa'haav Hetv^lon duqv 60 hnyangx nyei ziangh hoc ninh longc Gi^le^aatc nyei die, Maa^ki, nyei sieqv, ziouc duqv dauh dorn, mbuox heuc Se^gupc. Se^gupc zoux Jaa^i nyei die. Jaa^i gunv 23 norm zingh yiem Gi^le^aatc Deic. Mv baac Gesu caux Aalam caangv duqv Haawotv-Jaa^i, yaac caangv Kenatv caux gormx Kenatv nyei 60 norm laangz. Naaiv deix yietc zungv zoux Gi^le^aatc nyei die, Maa^ki, nyei zeiv-fun. Hetv^lon yiem Kaalepv^e^faa^laa^taa guei seix liuz, nqa'haav Hetv^lon nyei auv, Aa^mbi^yaa, yungz duqv dauh dorn, mbuox heuc Atc^hu. Atc^hu zoux Te^ko^aa nyei die. Hoc dauh gorngv Hetv^lon nyei dorn, Ye^laa^me^en, nyei zeiv-fun. 25 yiemc mingh taux 41 yiemc. Hetv^lon nyei dorn-hlo, Ye^laa^me^en, maaih biaa dauh dorn. Dorn-hlo nyei mbuox heuc Laam. Aengx maaih Mbunaa, Olen, Osem caux Aa^hi^yaa. Ye^laa^me^en aengx maaih dauh auv, mbuox heuc Aa^taa^laa. Aa^taa^laa zoux O^nam nyei maa, Ye^laa^me^en nyei dorn-hlo. Laam nyei dorn maaih Maa^atc, Yaa^min caux Eke. O^nam nyei dorn maaih Sammai caux Yaa^ndaa. Sammai nyei dorn maaih Naa^ndapc caux Aa^mbi^shu. Aa^mbi^shu nyei auv nyei mbuox heuc Aa^mbi^haa^in. Aa^mbi^haa^in yungz duqv i dauh dorn, Akc^mbaan caux Molitv bun ninh. Naa^ndapc nyei dorn maaih Se^le^letv caux Apc^baa^im. Se^le^letv daic mi'aqv, yaac maiv maaih fu'jueiv. Apc^baa^im nyei dorn maaih Itc^i. Itc^i nyei dorn maaih Se^san. Se^san nyei dorn maaih Akc^lai. Sammai nyei youz, Yaa^ndaa, maaih Ye^te caux Yo^naa^taan. Ye^te daic mi'aqv, yaac maiv maaih fu'jueiv. Yo^naa^taan nyei dorn maaih Peletv caux Saa^saa. Naaiv se Ye^laa^me^en nyei zeiv-fun. Se^san maiv maaih dorn, kungx maaih sieqv hnangv. Se^san maaih dauh bou, se I^yipv Mienh, mbuox heuc Yaa^laa^haa. Se^san zorqv ninh nyei sieqv zoux Yaa^laa^haa nyei auv. Wuov dauh sieqv yungz dauh dorn, mbuox heuc Atc^tai, bun ninh. Atc^tai zoux Naa^tan nyei die. Naa^tan zoux Saambatc nyei die. Saambatc zoux E^faan nyei die. E^faan zoux O^mbetc nyei die. O^mbetc zoux Ye^hu nyei die. Ye^hu zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. Aa^saa^li^yaa zoux He^letv^te nyei die. He^letv^te zoux E^le^aa^saa nyei die. E^le^aa^saa zoux Si^saa^mai nyei die. Si^saa^mai zoux Sanlum nyei die. Sanlum zoux Ye^kaa^mi^yaa nyei die. Ye^kaa^mi^yaa zoux E^li^saa^maa nyei die. Hoc dauh gorngv Kaalepv nyei bung-buonc. 42 yiemc mingh taux 55 yiemc. Kaalepv zoux Ye^laa^me^en nyei youz. Kaalepv nyei dorn-hlo, Me^saa, zoux Sipv^aa nyei die. Maa^le^saa zoux He^mbo^lon nyei die. He^mbo^lon nyei dorn maaih Kolaa, Tapv^bu^waa, Lekem, Semaa. Semaa zoux Laaham nyei die. Laaham zoux Yo^laa^ke^am nyei die. Lekem zoux Sammai nyei die. Sammai nyei dorn se Maa^on. Maa^on nyei die heuc Mbetc^su^aa. Kaalepv nyei jaav-zeih auv, Efaa, zoux Haalaan, Mosaa caux Kaasetv nyei maa. Haalaan zoux Kaasetv nyei die. Yaa^ndai nyei dorn maaih Lekem, Yotaam, Gesaan, Beletv, Efaa caux Saa^apc. Kaalepv nyei jaav-zeih auv, Maa^aa^kaa, zoux Se^mbe caux Ti^laa^haa^naa nyei maa. Maa^aa^kaa yaac yungz Matv^man^naa nyei die, Saa^apc, yaac yungz Makv^mbe^naa caux Gi^mbe^aa nyei die, Sewaa. Kaalepv nyei sieqv se Aksaa. Naaiv se Kaalepv nyei zeiv-fun. E^faa^laa^taa nyei dorn-hlo se Hu^aa nyei dorn, Sobaan. Sobaan zoux Ki^li^yaatv^ye^aa^lim nyei die. Aengx maaih Sanmaa zoux Mbetc^le^hem, Haaletv caux Mbetc^gaa^nde nyei die. Ki^li^yaatv^ye^aa^lim nyei die, Sobaan, nyei zeiv-fun maaih Haa^lo^e caux ndaamv-fingx Maa^naa^hatv Mienh, yaac maaih Ki^li^yaatv^ye^aa^lim nyei bungx-buonc, Itc^lai Mienh, Butai Mienh, Sumatv Mienh, Mitv^laa Mienh, Solaa Mienh caux Etc^taa^on Mienh. Sanmaa nyei zeiv-fun maaih Mbetc^le^hem caux Ne^to^faa Mienh, Atc^lotv^mbetc^yo^aapc, ndaamv-fingx Maa^naa^hatv Mienh, Solaa Mienh, yaac maaih yiem Yaa^mbetc nyei sou-biuv nyei bungx-buonc, Tilaatai Mienh, Si^me^atc Mienh, caux Sukaa Mienh. Naaiv se Lekapv nyei die, Hammatv, bun njiec nyei zeiv-fun, Kenatv Mienh. Da'yietv Zunh Doic Douh da'faam zaang. Houc dauh gorngv, Ndaawitv nyei dorn. Da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Naaiv se Ndaawitv yiem He^mbo^lon wuov zanc duqv daaih nyei dorn. Dorn-hlo nyei mbuox heuc Amnon, se Yitv^le^en Mienh, Aa^hi^no^am, yungz nyei dorn. Da'nyeic dauh dorn, Ndaa^ni^en, se Kaan^men Mienh, Aa^mbi^gaa^in, yungz nyei dorn. Da'faam dauh dorn, Apc^saa^lom, se Gesu nyei hungh, Tan^mai, nyei sieqv, Maa^aa^kaa, yungz nyei dorn. Da'feix dauh dorn, Aa^ndo^ni^yaa, se Hakv^gitc yungz nyei dorn. Da'hmz dauh dorn, Se^faa^ti^yaa, se Aa^mbi^tan yungz nyei dorn. Da'luoqc dauh dorn, Itc^le^am, se Ndaawitv nyei auv, Ekc^laa, yungz nyei dorn. Naaiv deix juqv dauh dorn se Ndaawitv yiem He^mbo^lon duqv daaih nyei dorn. Yiem naaic ninh gunv 7 hnyangx caux 6 hlaax nyieqc. Ndaawitv yiem Ye^lu^saa^lem gunv 33 hnyangx, yaac yiem naaic duqv naaiv deix fu'jueiv. Maaih Si^me^aa, Sobapc, Naa^tan, caux Saa^lo^morn. Naaiv deix biei dauh se Am^mi^en Mienh, Mbatc^qe^mbaa, yungz nyei dorn. Aengx maaih Ipc^haa, E^li^suwaa, En^be^letv, Nogaa, Nefekv, Yaa^fie, E^li^saa^maa, E^li^yaa^ndaa, caux E^li^feletv. Yietc zungv maaih nduoh dauh. Naaiv deix yietc zungv se Ndaawitv nyei dorn. Cuotv liuz naaiv aengx maaih ninh nyei jaav-zeih auv nyei dorn mbuo, Taamaa, zoux ninh mbuo nyei muoc. Houc dauh gorngv, Saa^lo^morn Hungh nyei zeiv-fun. Da'10 yiemc mingh taux 16 yiemc. Saa^lo^morn nyei dorn se Le^hox^mbo^am. Le^hox^mbo^am nyei dorn se Aa^mbi^yaa. Aa^mbi^yaa nyei dorn se Aasaa. Aasaa nyei dorn se Ye^ho^saa^fatv. Ye^ho^saa^fatv nyei dorn se Ye^ho^lam. Ye^ho^lam nyei dorn se Aa^hatc^yaa. Aa^hatc^yaa nyei dorn se Yo^aatc. Yo^aatc nyei dorn se Aa^maa^si^yaa. Aa^maa^si^yaa nyei dorn se Aa^saa^li^yaa. Aa^saa^li^yaa nyei dorn se Yo^taam. Yo^taam nyei dorn se Aahatc. Aahatc nyei dorn se He^se^ki^yaa. He^se^ki^yaa nyei dorn se Maa^natv^se. Maa^natv^se nyei dorn se Aamon. Aamon nyei dorn se Yo^si^yaa. Yo^si^yaa nyei dorn maaih Yo^haa^nan zoux dorn-hlo, Ye^ho^yaa^kim zoux da'nyeic dauh, Se^nde^ki^yaa zoux da'faam dauh, Sanlum zoux da'feix dauh. Ye^ho^yaa^kim nyei dorn maaih Ye^ho^yaa^kin. Ye^ho^yaa^kin nyei dorn maaih Se^nde^ki^yaa. Ho^dauh gorngv, Ye^ho^yaa^kin nyei zeiv-fun, 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Naaiv se zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon wuov deix Ye^ho^yaa^kin nyei zeiv-fun. Maaih ninh nyei dorn, Se^an^ti^en, aengx maaih Man^ki^laam, Be^ndaa^yaa, Se^natv^saa, Ye^kaa^mi^yaa, Ho^saa^maa caux Ne^ndaa^mbi^yaa. Be^ndaa^yaa nyei dorn maaih Se^lupv^mbaa^mben caux Si^me^i. Se^lupv^mbaa^mben nyei dorn maaih Me^sun^laam caux Haa^nan^yaa. Ninh mbuo nyei muoc heuc Se^lo^mitv. Aengx maaih biaa dauh dorn, mbuox heuc Haa^su^mbaa, O^hen, Mbe^le^ki^yaa, Haa^saa^ndi^yaa caux Yu^sapv^he^setc. Haa^nan^yaa nyei dorn maaih Be^laa^ti^yaa caux Ye^saa^yaa. Yaac maaih Ye^saa^yaa nyei dorn, Le^fai^yaa, caux Le^fai^yaa nyei dorn, Aa^nan, caux Aa^nan nyei dorn, O^mbaa^ndi, caux O^mbaa^ndi nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa, caux Se^kaa^ni^yaa nyei dorn. Se^kaa^ni^yaa maaih nduqc dauh dorn, mbuox heuc Se^mai^aa. Se^mai^aa nyei dorn maaih Hatv^tatv, I^gaan, Mbaa^li^yaa, Ne^aa^li^yaa caux Saafatv, yietc zungv maaih juqv dauh. Ne^aa^li^yaa maaih buo dauh dorn, maaih E^li^o^nai, He^se^ki^yaa caux Atc^li^kam. E^li^o^nai maaih siec dauh dorn, maaih Ho^ndaa^wi^yaa, Aa^li^yaa^sipv, Be^lai^yaa, Akx^kupc, Yo^haa^nan, Nde^lai^yaa caux Aa^naa^ni. Da'yietv Zunh Doic Douh da'feix zaang. Ho dauh gorngv, Yu^ndaa nyei bung-buonc. Da'yietv mingh taux 23 yiemc. Yu^ndaa nyei dorn maaih Beletv, Hetv^lon, Kaan^mi, Hu^aa caux So^mbaan. So^mbaan nyei dorn, Le^aa^yaa, zoux Yaahaatc nyei die. Yaahaatc zoux Aa^hu^mai caux Laahatv nyei die. Naaiv se So^laa Mienh nyei bung-buonc. E^daam nyei dorn maaih Yitv^le^en, Itc^maa caux Itc^mbaatc. Ninh mbuo nyei muoc heuc Hatv^se^len^po^ni. Be^nu^en zoux Ge^ndo nyei die. Ese zoux Husaa nyei die. Naaiv se Mbetc^le^hem nyei die, E^faa^taa nyei dorn-hlo, Huwaa nyei dorn, Te^ko^aa nyei die, Atc^hu, maaih i dauh auv, mbuox heuc Helaa caux Naa^aa^laa. Naa^aa^laa yungz Aa^hutc^saam, Hefe, Te^me^ni caux Haa^aa^hatc^taa^li bun ninh. Naaiv se Naa^aa^laa nyei zeiv-fun. Helaa nyei dorn maaih Ce^e^letv, Itc^haa, Etc^naan caux Kotc. Kotc zoux Aa^nupv caux So^mbe^mbaa nyei die, yaac zoux Haa^lum nyei dorn. Aa^haan^hen nyei bung-buonc nyei ong-taaix. Yaa^mbetc yiem zuangx muoz-doic duqv mienh gauh taaih jiex. Ninh nyei maa tengx ninh cuotv mbuox heuc Yaa^mbetc, weic zuqc ninh gorngv, Yungz nyei ziangh hoc yie mun kouv haic. Yaa^mbetc heuc jienv tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, tov ceix fuqv bun yie, bun yie nyei gapv-jaaix jangv jienv cuotv. Tov bun meih nyei buoz caux yie yiem, beu jienv yie biaux ndutv yietc zungv naanc zingh ziouc maiv zuqc diev mun. Tin-Hungh yaac ei jienv ninh tov nyei waac zoux. Suhaa nyei gorx, Kaalepv, zoux Me^hi nyei die. Me^hi zoux Etc^ton nyei die. Etc^ton zoux Mbetc^laa^faa, Baa^se^aa caux Te^hin^naa nyei die. Te^hin^naa zoux Naahaatc nyei die. Naaiv deix mienh se Lekaa Mungv nyei mienh. Kenatv nyei dorn maaih Otc^ni^en caux Se^lai^aa. Otc^ni^en nyei dorn maaih Haatatv caux Me^o^no^tai. Me^o^no^tai zoux O^faa^laa nyei die. Se^lai^aa zoux Yo^aapc nyei die. Yo^aapc zoux Ge^haa^laa^sim nyei die. Hnangv naaiv heuc weic zuqc maaih buoz-dauh nyei zaangc mienh yiem wuov norm dorngx. Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, nyei dorn maaih Ilu, Elaa caux Naa^am. Elaa nyei dorn maaih Kenatv. Ye^haa^le^len nyei dorn maaih Sipv^aa, Sifaa, Tiliyaa caux Aa^saa^len. Etc^lai nyei dorn maaih Ye^te, Meletv, Efe caux Yaalon. Meletv maaih dauh auv yungz Mi^li^am. Samai caux Etc^te^mo^aa nyei die, Itc^mbaa. Naaiv se Meletv longc Faalo Hungh nyei sieqv, Mbi^ti^yaa, duqv daaih nyei fu'jueiv. Meletv nyei Yu^ndaa Mienh auv yungz Gedo nyei die, Yeletv, caux So^ko nyei die, Hebe, caux Saa^no^aa nyei die, Ye^ku^ti^en. Ho^ndi^yaa nyei auv, Naa^ham nyei muoc nyei dorn maaih Gelem Mienh nyei ong-taaix, Ke^i^laa, caux Maa^aa^katv Mienh nyei ong-taaix, Etc^te^mo^aa. Siqv^mon nyei dorn maaih Amnon, Linnaa, Mben^haa^nan caux Tilon. Itc^i nyei dorn maaih So^hetc caux Mben^so^hetv. Yu^ndaa nyei dorn se Qelaa. Qelaa nyei dorn maaih Lekaa nyei die, E^aa caux Maa^le^saa nyei die, Laa^aa^ndaa caux yietc zungv yiem Mbetc^atc^mbe^aa zoux la'maah ndie nyei mienh nyei bung-buonc, Ko^se^mbaa nyei mienh, Yo^kim caux Yo^aatc caux Saalapv, dongh yiem Mo^apc Mienh nyei Mbetc^le^hem gunv wuov dauh. Naaiv se yiem loz-hnoi fiev nyei sou-daan zorqv cuotv daaih. Naaiv deix mienh yiem Ne^taa^im caux Ge^nde^laa zoux nanv nie zaangc. Ninh mbuo yiem wuov yaac tengx hungh diex zoux gong. Hoc dauh gorngv Si^me^on nyei zeiv-fun. 24 yiemc taux 43 yiemc. Si^me^on nyei dorn maaih Ne^mu^en, Yaa^min, Yaalipv, Zelaa caux Saa^un. Saa^un nyei dorn se Sanlum. Sanlum nyei dorn, Mipv^sam. Mipv^sam nyei dorn, Mitv^maa. Mitv^maa nyei dorn se Ham^mu^en. Ham^mu^en nyei dorn, Sakc^ge. Sakc^ge nyei dorn, Si^me^i. Si^me^i maaih 16 dauh dorn, juqv dauh sieqv, mv baac ninh nyei gorx, ninh nyei youz maiv maaih fu'jueiv camv. Si^me^on Fingx ziouc maiv ndongc Yu^ndaa Fingx hiaangx. Si^me^on Mienh yiem Mbe^e^qe^mbaa, Mo^laa^ndaa, Haa^saan^su^aan, Mbin^haa, Esem, Tolatv, Mbe^tu^en, Homaa, Sikv^laakv, Mbetc^maan^kaa^mbotc, Haa^saan^su^simx, Mbetc^mbi^li caux Saa^aa^laa^im. Naaiv benx ninh mbuo nyei zingh taux Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc. Weih gormx nyei laangz maaih E^taam, Aa^yin, Lim^mon, To^ken caux Aa^qan, se biaa norm zingh. Yaac maaih weih naaiv deix norm-norm zingh nyei fiuv-laangz mingh taux Mbaa^aalatv. Naaiv se ninh mbuo liepc nguaaz gorn nyei dorngx. Ninh mbuo yaac fiev douh zong daan. Maaih Me^so^mbapc, Yam^lekv, Aa^maa^si^yaa nyei dorn, Yosaa, Yo^en caux Ye^hu. Ye^hu se Yo^si^mbi^yaa nyei dorn. Yo^si^mbi^yaa se Aa^si^en nyei dorn. Aa^si^en se Se^lai^aa nyei dorn. Yaac maaih E^li^o^nai, Yaa^aa^ko^mbaa, Ye^so^haa^yaa, Aa^saa^yaa, Aa^ndi^en, Ye^si^mi^en, Mbe^naa^yaa caux Zizaa. Zizaa se Si^fi nyei dorn. Si^fi se An^lon nyei dorn. An^lon se Ye^ndaa^yaa nyei dorn. Ye^ndaa^yaa se Simli nyei dorn. Simli se Se^mai^aa nyei dorn. Fiev gu'nguaaic naaiv deix yietc zungv mbuox se ziux bungx-buonc nyei bieiv zeiv. Ninh mbuo nyei douh zong hiaangx jienv faaux camv. Ninh mbuo cuotv mingh taux Ge^ndo Ga'hlen wuov norm horngz nyei dong bung maengx, lorz miev-ciangv yungz ninh mbuo nyei ngongh guanh yungh guanh. Ninh mbuo lorz duqv miev-ciangv yaauc nyei, jangv nyei, baengh orn sekv nzieqc nyei. Zinh ndaangc maaih deix Haam Mienh yiem wuov deix dorngx. Fiev jienv naaiv deix mienh nyei mbuox doix zuqc He^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mborqv yiem ndopv-liuh nyei Haam Mienh caux yiem wuov nyei Me^u^nim Mienh, zorqv ninh mbuo mietc nzengc taux ih jaax hnoi. Ninh mbuo ziouc yiem njiec naaiv norm dorngx weic zuqc maaih miev-ciangv longx haic bungx ninh mbuo nyei yungh guanh. Naaiv deix Si^me^on Mienh maaih 500 dauh faaux Se^i Mbong-Aiv Dorngx. Dorh nyei mienh se Itc^i nyei dorn, Be^laa^ti^yaa, Ne^aa^li^yaa, Le^fai^yaa caux Utc^si^en. Ninh mbuo daix nzengc biaux cuotv zengc njiec nyei Aa^maa^lekv Mienh yaac yiem wuov taux ih jaax hnoi. Da'yietv Zunh Doic Douh da'5 zaang. Houh dauh gorngv, Lu^mben nyei zeiv-fun. Da'1 mingh taux da'10 yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en nyei dorn-hlo, Lu^mben nyei zeiv-fun. Lu^mben zoux dorn-hlo mv baac laaix ninh bun ninh nyei die nyei coux maaih uix. Ninh maiv duqv dorn-hlo nyei leiz. Dorn-hlo nyei leiz jiu bun I^saa^laa^en nyei dorn, Yosepv, nyei dorn mi'aqv. Lu^mben ziouc maiv duqv ziux dorn-hlo nyei leiz faaux mbuox yiem mienh houz daan. Maiv gunv Yu^ndaa gauh henv jiex ninh nyei zuangx muoz-doic, yiem ninh yaac cuotv dauh zoux hlo nyei mienh, mv baac dorn-hlo nyei leiz benx Yosepv nyei mi'aqv. I^saa^laa^en nyei dorn-hlo, Lu^mben, nyei dorn maaih Haa^nokv, Ban^lu, Hetv^lon caux Kaan^mi. Yo^en nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, Se^mai^aa. Se^mai^aa nyei dorn, Gokc. Gokc nyei dorn, Si^me^i. Si^me^i nyei dorn, Mi^kaa. Mi^kaa nyei dorn, Le^aa^yaa. Le^aa^yaa nyei dorn, Mbaa^an, caux Mbaa^an nyei dorn, Mbe^e^laa, dongh Atc^si^lie nyei hungh, Tiklatv^bi^le^se, caangv mingh wuov dauh. Mbe^le^aa benx Lu^mben fingx nyei yietc dauh bieiv zeiv. Lu^mben nyei cien-ceqv ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc faaux mbuox. Yiem mienh hoz daan maaih zoux bieiv wuov dauh Ye^i^en, Se^kaa^li^yaa, caux Aa^satv nyei dorn, Mbe^laa. Aa^satv se Semaa nyei dorn. Semaa se Yo^en nyei dorn. Yo^en yiem nyei deic-bung se yiem Aa^lo^e Zingh cuotv mingh taux Ne^mbo caux Mbaa^an^me^on. Ninh mbuo yiem dong bung maengx mingh taux naaiv bung Yu^fe^ditc Ndaaih nyei deic-bung-huaang weic zuqc ninh mbuo yiem Gi^le^aatc wuov zanc ninh mbuo nyei saeng-kuv hiaangx duqv camv. Yiem Saulo zoux hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh caux Haagaa Mienh mborqv jaax, ziouc mborqv hingh Haagaa Mienh. Ninh mbuo ziouc yiem jienv Haagaa Mienh nyei ndopv-liuh buangv Gi^le^aatc nyei dong bung maengx. Hoc dauh gorngv, Gaatc nyei zeiv-fun. 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. Gaatc nyei zeiv-fun yiem nitv Lu^mben Fingx, se yiem Mbaa^saan Deic mingh taux Saa^le^kaa. Yiem Mbaa^saan, Yo^en zoux hlo jiex, Saa^faam zoux da'nyeic, yaac maaih Yaa^nai caux Saa^fatv. Ninh mbuo nyei cien-ceqv ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc maaih Mi^kaa^en, Me^sun^laam, Qe^mbaa, Yo^lai, Yaa^kaan, Zi^aa, E^mbe, yietc zungv maaih siec dauh. Naaiv se Huli nyei dorn, Aa^mbi^haa^in, nyei dorn mbuo. Huli se Yaa^lo^aa nyei dorn. Yaa^lo^aa se Gitc^le^aatc nyei dorn. Gitc^le^aatc se Mi^kaa^en nyei dorn. Mi^kaa^en se Ye^si^sai nyei dorn. Ye^si^sai se Yaa^ndo nyei dorn. Yaa^ndo se Mbutc nyei dorn. Guni nyei fun, Apc^ndi^en nyei dorn, Aa^hi, se zoux ninh mbuo nyei bungx-buonc bieiv zeiv. Gaatc Mienh yiem Gi^le^aatc caux Mbaa^saan caux weih gormx nyei fiuv-laangz, liemh gormx Saalon nyei miev-ciangv mingh taux jomc naaiv deix miev-ciangv. Naaiv deix mienh nyei mbuox yietc zungv fiev jienv yiem douh zong daan doix Yo^taam zoux Yu^ndaa nyei hungh caux Ye^lo^mbo^am zoux I^saa^laa^en nyei hungh nyei ziangh hoc. Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh maaih 44760 dauh, maaih banh zeic zoux duqv baeng nyei mienh. Ninh mbuo hoqc linc longc torngv-baaih, zuqc ndaauv caux juang-zinx mborqv jaax. Ninh mbuo cuotv mingh caux Haagaa Mienh, Ye^tu Mienh, Naafitv Mienh caux No^ndapc Mienh mborqv jaax. Tin-Hungh tengx ninh mbuo, aengx zorqv Haagaa Mienh caux gan Haagaa Mienh zoux guanh wuov deix jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh tengx weic zuqc ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc jienv tov ninh tengx. Ninh dau ninh mbuo daux gaux nyei waac weic zuqc ninh mbuo kaux ninh. Ninh mbuo ziouc caangv Haagaa Mienh nyei saeng-kuv, maaih lorh torh 30000 dauh, ba'gi yungh 25000 dauh, lorh 2000 dauh. Ninh mbuo yaac zorqv duqv 100000 dauh mienh. Win-wangv camv yaac zuqc daix weic zuqc naaiv nzunc mborqv nyei jaax se Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc yiem jienv naaiv deix dorngx taux zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc. Hoc-dauh gorngv Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh. 23 yiemc mingh taux 26 yiemc. Maa^natv^se nyei ndaam-fingx mienh yiem wuov norm deic-bung. Ninh mbuo mienh camv nyei yiem Mbaa^saan mingh taux Mbaa^an^he^mon, se taux Se^ni caux He^mon Mbong. Naaiv se ninh mbuo nyei bungx-buonc bieiv zeiv, maaih E^fe, Itc^i, E^li^en, Atc^li^en, Ye^le^mi, Ho^ndaa^wi^yaa, caux Yaa^ndi^en. Ninh mbuo zoux henv haic nyei baeng, maaih mengh dauh nyei mienh, yaac zoux ziux bungx-buonc nyei bieiv zeiv. Mv baac ninh mbuo baamz zuiz dorngc ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih hieh hnyouv, ziouc mingh zaangc yiem wuov norm deic-bung nyei ziex fingx mienh nyei zienh, dongh Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx mietc nyei mienh. Weic naaiv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh dongz zuqc Atc^si^lie nyei hungh, bun le, se Atc^si^lie nyei hungh, Tiklatv^bi^le^se, mingh bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo ziouc zorqv Lu^mben, Gaatc caux Maa^natv^se nyei ndaam-fingx mienh guaatv ninh mbuo mingh taux Haa^laa^aa, Haa^mbo, Haa^laa caux Go^saan ndaaih hlen. Ninh mbuo corc yiem naaic taux ih jaax hnoi. Da'yietv Zunh Doic Douh da'luoqc zaang. Hoc dauh gorngv Lewi Mienh nyei zeiv-fun. Da'yietv mingh taux 30 yiemc. Lewi nyei dorn maaih Geson, Ko^haatv caux Me^laa^li. Ko^haatv nyei dorn maaih Aam^laam, Itc^haa, He^mbo^lon caux Utc^si^en. Aam^laam nyei naamh nyouz maaih Aalon, Mose caux Mi^li^am. Aalon nyei dorn maaih Naa^ndapc, Aa^mbi^hu, E^le^aa^saa caux I^taa^maa. E^le^aa^saa zoux Fi^ne^hatc nyei die. Fi^ne^hatc zoux Aa^mbi^shu^waa nyei die. Aa^mbi^shu^waa zoux Mbukc^ki nyei die. Mbukc^ki zoux Utc^si nyei die. Utc^si zoux Se^laa^hi^yaa nyei die. Se^laa^hi^yaa zoux Me^laa^yotv nyei die. Me^laa^yotv zoux Aa^maa^li^yaa nyei die. Aa^maa^li^yaa zoux Aa^hi^tupv nyei die. Aa^hi^tupv zoux Saa^ndokc nyei die. Saa^ndokc zoux Aa^hi^maa^atc nyei die. Aa^hi^maa^atc zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. Aa^saa^li^yaa zoux Yo^haa^nan nyei die. Yo^haa^nan zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. Se dongh naaiv dauh Aa^saa^li^yaa yiem Ye^lu^saa^lem, se yiem dongh Saa^lo^morn ceix wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux sai mienh. Aa^saa^li^yaa zoux Aa^maa^li^yaa nyei die. Aa^maa^li^yaa zoux Aa^hi^tupv nyei die. Aa^hi^tupv zoux Saa^ndokc nyei die. Saa^ndokc zoux Sanlum nyei die. Sanlum zoux Hin^ki^yaa nyei die. Hin^ki^yaa zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. Aa^saa^li^yaa zoux Se^lai^aa nyei die. Se^lai^aa zoux Ye^ho^saa^ndakc nyei die. Ziouv bun Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh guaatv Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx mingh wuov zanc, Ye^ho^saa^ndakc yaac zuqc guaatv mingh. Lewi nyei dorn maaih Geson, Ko^haatv caux Me^laa^li. Naaiv se Geson nyei dorn nyei mbuox. Maaih Lipv^ni caux Si^me^i. Ko^haatv nyei dorn maaih Am^laam, Itc^haa, He^mbo^lon caux Utc^si^en. Me^laa^li nyei dorn maaih Maali caux Musi. Naaiv se Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei douh zong nyei bung-buonc. Naaiv se Geson nyei zeiv-fun. Geson nyei dorn se Lipv^ni. Lipv^ni nyei dorn se Yaahatc. Yaahatc nyei dorn se Simmaa. Simmaa nyei dorn se Yo^aa. Yo^aa nyei dorn se Itc^ndo. Itc^ndo nyei dorn se Zelaa. Zelaa nyei dorn se Ye^aa^te^lai. Ko^haatc nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, Am^mi^naa^ndapc. Am^mi^naa^ndapc nyei dorn, Kolaa. Kolaa nyei dorn, Atc^si. Atc^si nyei dorn, En^kaa^naa. En^kaa^naa nyei dorn, E^mbi^yaa^sapc. E^mbi^yaa^sapc nyei dorn, Atc^si. Atc^si nyei dorn, Taahatc. Taahatc nyei dorn, U^li^en. U^li^en nyei dorn, Utc^si^yaa. Utc^si^yaa nyei dorn, Saa^un. En^kaa^naa nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, Aa^maa^sai caux Aa^hi^motv. Aa^hi^motv nyei dorn, En^kaa^naa. En^kaa^naa nyei dorn, So^fai. So^fai nyei dorn, Naahatc. Naahatc nyei dorn, E^li^apc. E^li^apc nyei dorn, Ye^lo^ham. Ye^lo^ham nyei dorn, En^kaa^naa. En^kaa^naa nyei dorn, Saa^mu^en. Saa^mu^en nyei dorn maaih dorn-hlo heuc Yo^en, dorn-faix heuc Aa^mbi^yaa. Me^laa^li nyei zeiv-fun maaih Maali. Maali nyei dorn, Lipv^ni. Lipv^ni nyei dorn, Si^me^i. Si^me^i nyei dorn, Utc^saa. Utc^saa nyei dorn, Si^me^aa. Si^me^aa nyei dorn, Hakv^gi^yaa. Hakv^gi^yaa nyei dorn, Aa^saa^yaa. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv orn yiem zaangc Ziouv nyei biauv baaux nzung nyei mienh. 31 mingh taux 48 yiemc. Yiem suiv laengz ngaengc waac faang nzuonx daaih an jienv zaangc Ziouv nyei biauv liuz, Ndaawitv orn naaiv deix mienh weic gunv baaux nzung nyei jauv. Ninh mbuo yiem wuic buangh nyei ndopv-liuh nza'hmien maengx baaux nzung fu-sux taux Saa^lo^morn yiem Ye^lu^saa^lem ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo ei jienv leiz luonh baan fu-sux. Naaiv se fu-sux nyei mienh caux ninh mbuo nyei zeiv-fun. Yiem Ko^haatv Mienh daaih maaih Hemaan zoux baaux nzung nyei bieiv. Hemaan se Yo^en nyei dorn. Yo^en se Saa^mu^en nyei dorn. Saa^mu^en se En^kaa^naa nyei dorn. En^kaa^naa se Ye^lo^ham nyei dorn. Ye^lo^ham se E^li^en nyei dorn. E^li^en se To^aa nyei dorn. To^aa se Supc nyei dorn. Supc se En^kaa^naa nyei dorn. En^kaa^naa se Maahatv nyei dorn. Maahatv se Aa^maa^sai nyei dorn. Aa^maa^sai se En^kaa^naa nyei dorn. En^kaa^naa se Yo^en nyei dorn. Yo^en se Aa^saa^li^yaa nyei dorn. Aa^saa^li^yaa se Se^fan^yaa nyei dorn. Se^fan^yaa se Taahatc nyei dorn. Taahatc se Atc^si nyei dorn. Atc^si se E^mbi^yaa^sapc nyei dorn. E^mbi^yaa^sapc se Kolaa nyei dorn. Kolaa se Itc^haa nyei dorn. Itc^haa se Kohaatv nyei dorn. Kohaatv se Lewi nyei dorn. Lewi se I^saa^laa^en nyei dorn. Hemaan nyei bungx dauh youz, Aa^sapc, yiem Hemaan nyei mbiaauc bung juangc gong. Aa^sapc se Mbe^le^ki^yaa nyei dorn. Mbe^le^ki^yaa se Si^me^aa nyei dorn. Si^me^aa se Mi^kaa^en nyei dorn. Mi^kaa^en se Mbaa^aa^se^yaa nyei dorn. Mbaa^aa^se^yaa se Man^ki^yaa nyei dorn. Man^ki^yaa se Etc^ni nyei dorn. Etc^ni se Zelaa nyei dorn. Zelaa se Aa^ndaa^yaa nyei dorn. Aa^ndaa^yaa se Etaan nyei dorn. Etaan se Simmaa nyei dorn. Simmaa se Si^me^i nyei dorn. Si^me^i se Yaahatc nyei dorn. Yaahatc se Geson nyei dorn. Geson se Lewi nyei dorn. Ninh nyei bungx dauh youz, Me^laa^li Mienh, yiem Hemaan nyei zaaix maengx juangc gong. Etaan se Kisi nyei dorn. Kisi se Apc^ndi nyei dorn. Apc^ndi se Man^lukv nyei dorn. Man^lukv se Haa^saa^bi^yaa nyei dorn. Haa^saa^bi^yaa se Aa^maa^si^yaa nyei dorn. Aa^maa^si^yaa se Hin^ki^yaa nyei dorn. Hin^ki^yaa se Amsi nyei dorn. Amsi se Mbaani nyei dorn. Mbaani se Qeme nyei dorn. Qeme se Maali nyei dorn. Maali se Musi nyei dorn. Musi se Me^laa^li nyei dorn. Me^laa^li se Lewi nyei dorn. Ninh mbuo nyei gorx-youz, Lewi Mienh, yaac duqv mienh paaiv fu-sux zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei yietc zungv gong. Hoqc dauh gorngv Aalon nyei zeiv-fun. 49 taux 53 yiemc. Mv baac Aalon caux ninh nyei zeiv-fun zorqv ga'naaiv mingh fongc horc an buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh, yaac an buov hung dieh. Ninh mbuo liuc leiz yiem gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nyei yietc zungv gong tengx I^saa^laa^en Mienh fiqv zuiz, ziux Tin-Hungh nyei bou, Mose, paaiv nyei waac. Naaiv se Aalon nyei zeiv-fun. Aalon nyei dorn se E^le^aa^saa. E^le^aa^saa nyei dorn se Fi^ne^hatc. Fi^ne^hatc nyei dorn se Aa^mbi^shu^waa. Aa^mbi^shu^waa nyei dorn se Mbukc^ki. Mbukc^ki nyei dorn se Utc^si. Utc^si nyei dorn se Se^laa^hi^yaa. Se^laa^hi^yaa nyei dorn se Me^laa^yotv. Me^laa^yotv nyei dorn se Aa^maa^li^yaa. Aa^maa^li^yaa nyei dorn se Aa^hi^tupv. Aa^hi^tupv nyei dorn se Saa^ndokc. Saa^ndokc nyei dorn se Aa^hi^maa^atc. Hoqc dauh gorngv Lewi Mienh nyei zingh. 54 yiemc mingh taux 81 yiemc. Naaiv se ninh mbuo yiem nyei dorngx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc paaiv bun ninh mbuo nyei zeiv-fun, se paaiv bun Aalon nyei zeiv-fun, Ko^haatv Mienh, nyei buonc ndau, weic zuqc dingc maengc mangc ndortv zuqc ninh mbuo duqv ndaangc jiex. Ninh mbuo duqv yiem Yu^ndaa Deic nyei He^mbo^lon Zingh caux weih gormx nyei miuc-ciangv. Mv baac weih gormx wuov norm zingh nyei lingh deic caux fiuv-laangz zorqv bun Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv. Aalon nyei zeiv-fun duqv wuov norm siex maengc zingh, He^mbo^lon, aengx bun Lipv^naa, Yatv^ti, Etc^te^mo^aa, Hi^len, Nde^mbi, Aa^qan, Yutv^taa, caux Mbetc^semetv, caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. Yiem Mben^yaa^min Mienh nyei buonc ndau ninh mbuo duqv Gi^mbe^on, Gebaa, Aa^le^metv, caux Aa^naa^totv, caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. Naaiv se ninh mbuo bun Ko^haatv Mienh nyei bung-buonc duqv daaih nyei zingh, yietc zungv maaih 13 norm zingh. Zengc njiec nyei Ko^haatv Mienh dingc maengc mangc, duqv yiem Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh nyei buonc ndau nyei 10 norm zingh, Geson Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv yiem Itc^saa^kaa, Aa^se, Napv^taa^li, caux Maa^natv^se ndaamv-fingx mienh nyei Mbaa^saan Deic nyei 13 norm zingh. Me^laa^li nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv yiem Lu^mben, Gaatc caux Se^mbu^lun nyei deic nyei 12 norm zingh. I^saa^laa^en Mienh ziouc zorqv naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei miec-ciangv bun Lewi Mienh. I^saa^laa^en Mienh dingc maengc mangc paaiv bun ninh mbuo duqv yiem Yu^ndaa Fingx, Si^me^on Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei buonc ndau, dongh gorngv jiex wuov deix zingh nyei mbuox. Maaih deix Ko^haatv Mienh nyei bung-buonc duqv deix yiem E^faa^yim Fingx nyei zingh weic benx ninh mbuo nyei buonc ndau. Yiem E^faa^yim nyei mbong-aiv dorngx ninh mbuo duqv norm siex maengc zingh, mbuox heuc Se^kem, yaac duqv Ge^se, Yokv^me^am, Mbetc^ho^lon, Ai^yaa^lon, Gatc^lim^mon caux jienv naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. I^saa^laa^en Mienh zorqv Aa^ne caux Mbin^le^am caux jienv naaiv deix zingh nyei miec-ciangv jiu bun zengc njiec nyei Ko^haatv Mienh. Geson Mienh duqv naaiv deix. Yiem Maa^natv^se ndaamv-fingx mienh nyei ndau ninh mbuo duqv Mbaa^saan Deic nyei Go^laan, yaac duqv Atc^taa^lotv caux jienv naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Yiem Itc^saa^kaa Fingx ninh mbuo duqv Ke^ndetc, Ndaa^mbe^latv, Laa^motv caux Aa^nem caux jienv naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Yiem Aa^se Fingx ninh mbuo duqv Maasaan, Apc^ndon, Hu^gorqc, Le^hopc caux jienv naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Yiem Napv^taa^li Fingx ninh mbuo duqv yiem Gaa^li^li nyei Ke^ndetc, Haa^mon caux Ki^li^yaa^taa^im caux jienv naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Me^laa^li Mienh se zengc njiec nyei Lewi Mienh duqv naaiv deix. Yiem Se^mbu^lun Fingx ninh mbuo duqv daaih nyei zingh maaih Lim^mo^no caux Taa^mbo caux naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Yiem Lu^mben Fingx, jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, Ye^li^ko nyei dong bung, ninh mbuo duqv zipv yiem deic-bung-huaang nyei Mbe^se caux Yaa^saa, Ke^nde^motv caux Me^faa^aatc caux naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Yiem Gaatc Fingx, ninh mbuo duqv zipv yiem Gi^le^aatc nyei Laa^motv, Maa^haa^naa^im, Hetv^mbon caux Yaa^se caux naaiv deix zingh nyei miec-ciangv. Da'yietv Zunh Doic Douh da'7 zaang. Hoc dauh gorngv Itc^saa^kaa nyei zeiv-fun. Da'1 mingh taux da'5 yiemc. Itc^saa^kaa maaih biei dauh dorn, maaih To^laa, Pu^aa, Yaa^supv caux Sim^lon. To^laa nyei dorn maaih Utc^si, Le^fai^yaa, Ye^li^en, Yaa^mai, Ipv^sam caux Saa^mu^en. Ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv. Yiem Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc, To^laa nyei zeiv-fun, dongh haih zoux duqv baeng mborqv jaax nyei mienh, maaih 22600 dauh nyei mbuox yiem ninh mbuo nyei douh zong daan. Utc^si nyei dorn maaih I^saa^laa^hi^yaa. I^saa^laa^hi^yaa nyei dorn maaih Mi^kaa^en, O^mbaa^ndi, Yo^en caux Itc^si^yaa. Naaiv deix biaa dorn-diex zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv. Ziux ninh mbuo nyei douh zong daan ninh mbuo maaih auv, maaih fu'jueiv camv, ziouc maaih 36000 dauh haih zoux duqv baeng mborqv jaax nyei mienh. Yiem Itc^saa^kaa nyei bung-buonc ziux faaux mbuox ninh mbuo nyei douh zong daan maaih 84000 dauh haih zoux duqv baeng mborqv jaax henv nyei mienh. Hoc dauh gorngv Mben^yaa^min nyei zeiv-fun. Da'6 yiemc mingh taux 12 yiemc. Mben^yaa^min maaih buo dauh dorn, Mbe^laa, Mbe^ke caux Ye^ndi^yaa^en. Mbe^laa maaih biaa dauh dorn, maaih Etv^mbon, Utc^si, Utc^si^en. Ye^li^motv caux E^li. Ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv. Ninh mbuo nyei douh zong daan faaux 22034 dauh haih zoux duqv baeng mborqv jaax nyei mienh nyei mbuox. Mbe^ke nyei dorn maaih Se^mi^laa, Yo^aatc, E^li^ye^se, E^li^o^nai, Om^li, Ye^le^motv, Aa^mbi^yaa, Aa^naa^totv caux Aa^le^metv. Naaiv deix yietc zungv zoux Mbe^ke nyei dorn. Ziux ninh mbuo nyei douh zong daan faaux nyei mbuox maaih ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv caux 22000 dauh haih zoux duqv baeng mborqv jaax nyei mienh. Ye^ndi^yaa^en nyei dorn maaih Mbin^haan. Mbin^haan nyei dorn maaih Ye^utc, Mben^yaa^min, E^hutv, Ke^naa^aa^naa, Se^taan, Taan^sitv caux Aa^hi^qaa^haa. Naaiv deix yietc zungv se Ye^ndi^yaa^en nyei zeiv-fun yaac zoux bung-buonc nyei bieiv zeiv. Maaih 14200 dauh haih zoux duqv baeng, liuc leiz ziangx mingh mborqv jaax nyei mienh. Supv^mbim Mienh caux Hupc^mbim Mienh zoux I^laqv nyei zeiv-fun. Husim Mienh zoux Aahe nyei zeiv-fun. Hoqc dauh gorngv Napv^taa^li nyei zeiv-fun. 13 yiemc. Napv^taa^li nyei dorn maaih Yaa^si^en, Gu^ni, Yese caux Sinlem. Naaiv deix dorn se Mbin^haa nyei zeiv-fun. Hoqc dauh gorngv Maa^natv^se nyei zeiv-fun. 14 yiemc mingh taux 19 yiemc. Maa^natv^se nyei zeiv-fun maaih Atc^li^en. Se Maa^natv^se longc ninh nyei Silie Mienh jaav-zeih auv duqv daaih nyei zeiv-fun. Ninh yaac yungz Gi^le^aatc nyei die, Maa^ki. Maa^ki tengx Hupc^mbim caux Supv^mbim lorz auv. Ninh nyei muoc nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa. Maa^ki nyei da'nyeic dauh dorn heuc Se^lo^fe^hatc. Se^lo^fe^hatc kungx duqv sieqv hnangv. Maa^ki nyei auv, Maa^aa^kaa, yungz duqv dauh dorn aengx cuotv mbuox heuc Beletv. Ninh nyei youz heuc Qeletv. Beletv nyei dorn maaih Uqc^laam caux Laakem. Uqc^laam nyei dorn maaih Mbe^ndaan. Naaiv se Gi^le^aatc nyei zeiv-fun. Gi^le^aatc se Maa^ki nyei dorn. Maa^ki se Maa^natv^se nyei dorn. Gi^le^aatc nyei muoc, Haa^mo^le^ketv, yungz Itc^hotv, Aa^mbi^ye^se caux Maa^haa^laa. Se^mi^ndaa nyei dorn maaih Aa^hi^yan, Se^kem, Likv^hi caux Aa^ni^yam. Hoqc dauh gorngv E^faa^im nyei zeiv-fun. 20 yiemc mingh taux 29 yiemc. E^faa^im nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, Su^te^laa. Su^te^laa nyei dorn se Mbeletv. Mbeletv nyei dorn se Taa^hatc. Taa^hatc nyei dorn se E^le^aa^ndaa. E^le^aa^ndaa nyei dorn se Taa^hatc. Taa^hatc nyei dorn se Saa^mbaatc. Saa^mbaatc nyei dorn se Su^te^laa. Cuotv liuz Su^te^laa, E^faa^im aengx maaih i dauh dorn, Ese caux E^le^atc. Naaiv deix i dauh dorn mingh nimc Gaatc Mienh nyei saeng-kuv wuov zanc zuqc Gaatc nyei buonv-deic mienh daix ninh mbuo nyei die, E^faa^im, weic ninh mbuo nzauh nyiemv ziex hnoi. Ninh nyei cien-ceqv daaih tengx ninh jaiv nzauh. E^faa^im aengx caux ninh nyei auv bueix. Ninh nyei auv ziouc maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn. E^faa^im tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc Mbe^li^yaa, weic zuqc yiem ninh nyei hmuangv doic gu'nyuoz ninh mbuo buangh zuqc sic. Ninh nyei sieqv mbuox heuc Qe^e^laa, ceix wuov ndiev nyei caux wuov jiex nyei Mbetc^ho^lon caux jienv Utc^sen^qe^e^laa. E^faa^im aengx maaih dauh dorn, mbuox heuc Le^faa. Le^faa nyei dorn se Le^sepv. Le^sepv nyei dorn se Telaa. Telaa nyei dorn se Taahan. Taahan nyei dorn se Laa^ndaan. Laa^ndaan nyei dorn se Am^mi^hutv. Am^mi^hutv nyei dorn se E^li^saa^maa. E^li^saa^maa nyei dorn se Nun. Nun nyei dorn se Yo^su^waa. E^faa^im nyei zeiv-fun duqv nzipc nyei ndau caux fiuv-laangz. Maaih liemh Mbetc^en caux weih gormx Mbetc^en nyei fiuv-laangz. Yaac maaih yiem dong bung nyei Naa^aa^lan caux Ge^se fai bung nyei fiuv-laangz. Yaac maaih Sekem caux Sekem nyei fiuv-laangz cuotv mingh taux Ai^yaa caux Ai^yaa nyei fiuv-laangz. Yiem Maa^natv^se nyei gapv-jaaix maaih Mbetc^saan, Taa^aa^nakv, Me^gitc^ndo, Ndo^aa caux naaiv deix yietc zungv nyei fiuv-laangz. I^saa^laa^en nyei dorn, Yosepv, nyei zeiv-fun yiem naaiv deix dorngx. Hoc dauh gorngv Aa^se nyei zeiv-fun, 30 mingh taux 40 yiemc. Aa^se nyei dorn maaih Imnaa, Itc^waa, Itc^vi caux Mbe^li^yaa. Ninh mbuo nyei muoc heuc Se^laa^aa. Mbe^li^yaa nyei dorn maaih He^mbe caux Mbin^saa^itc nyei die, Man^ki^en. He^mbe nyei dorn maaih Yaa^fe^letv, So^me, Ho^taam. Ninh mbuo nyei muoc heuc Shu^aa. Yaa^fe^letv nyei dorn maaih Baa^sakc, Mbim^haan caux Atc^waatv. Naaiv se Yaa^fe^letv nyei dorn. Ninh nyei youz, So^me, nyei dorn maaih Aa^hi, Logaa, Ye^hupv^mbaa caux Aalam. Yaa^fe^letv nyei youz, Helem, nyei dorn maaih Sofaa, Imnaa, Ce^e^letv caux Aa^man. Sofaa nyei dorn maaih Su^aa, Han^ne^fe, Su^an, Mbeli, Imlaa, Mbese, Hotv, Sammaa, Sinsaa, Itc^laan caux Mbe^e^laa. Ye^te nyei dorn maaih Ye^fun^ne, Bitc^baa caux Aalaa. Un^laa nyei dorn maaih Aalaa, Han^ni^en caux Li^siec. Naaiv deix yietc zungv se Aa^se nyei zeiv-fun. Ninh mbuo zoux bungx-buonc nyei bieiv zeiv, se ginv daaih haih mborqv jaax gauh henv jiex nyei baeng, maaih mengh hoc nyei bieiv zeiv, liuc leiz ziangx mborqv jaax nyei mienh, ziux faaux mbuox yiem ninh mbuo nyei douh zong daan maaih 29000 dauh. Da'yietv Zunh Doic Douh da'betv zaang. Hoc dauh gorngv Mben^yaa^min nyei zeiv-fun. Da'yietv mingh taux 32 yiemc. Mben^yaa^min nyei dorn-hlo heuc Mbe^laa. Da'nyeic dauh dorn heuc Atc^mben. Da'faam dauh heuc Aa^haa^laa. Da'feix dauh heuc No^haa. Da'hmz dauh heuc Laa^faa. Mbe^laa nyei dorn maaih Atc^ndaa, Gelaa, Aa^mbi^hutv, Aa^mbi^cu^waa, Naa^aa^maan, Aa^ho^aa, Gelaa, Se^fu^faan caux Hulaam. Naaiv se E^hutv nyei zeiv-fun. Ninh mbuo zoux yiem Ge^mbaa wuov deix bungx-buonc nyei bieiv zeiv yaac zuqc guaatv mingh taux Maa^aa^hatv. E^hutv nyei dorn maaih Naa^aa^maan, Aa^hi^yaa caux Gelaa. Gelaa dorh ninh mbuo mingh ninh mbuo zuqc guaatv mingh nyei dorngx. Ninh mbuo zoux Utc^saa caux Aa^hi^hutv nyei die. Saa^haa^laa^im leih ninh nyei i dauh auv, Husim caux Mbaa^aa^laa^aa, nqa'haav yiem Mo^apc ninh duqv dorn. Ninh nyei auv Ho^ndetc yungz Yo^mbapc, Si^mbie, Mesaa, Man^kaam, Ye^utc^e, Saakie caux Min^maa. Naaiv se ninh nyei dorn yaac zoux ninh mbuo nyei bungx-buonc bieiv zeiv. Ninh nyei auv, Husim, yungz duqv i dauh dorn, Aa^mbi^tupv caux En^baa^an, bun ninh. En^baa^an nyei dorn maaih E^mbe, Mitv^am caux Se^metv. se Se^metv liepc Ono caux Lotc naaiv deix i norm zingh caux weih gormx nyei fiuv-laangz. Aengx maaih Mbe^li^yaa caux Semaa, se yiem Aiyaa^lon wuov deix mienh nyei bung buonc bieiv zeiv yaac zunc cuotv yiem Gaatc nyei mienh. Maaih Aa^hi^yo, Saa^sakv, Ye^le^motv, Se^mbaa^ndi^yaa, Aa^laatv, E^nde, Mi^kaa^en, Itc^baa caux Yohaa zoux Mbe^li^yaa nyei dorn, Se^mbaa^ndi^yaa, Me^sun^laam, Hitv^ki, He^mbe, Itc^me^lai, I^saa^li^yaa caux Yo^mbapc zoux En^baa^an nyei dorn, Yaa^kim, Sikc^li, Sapc^ndi, E^li^ye^nai, Sinx^le^tai, E^li^en, Aa^ndaa^yaa, Mbe^lai^aa caux Simlaatv zoux Si^me^i nyei dorn, Itc^baan, E^mbe, E^li^en, Apc^ndon, Sikc^li, Haa^nan, Haa^nan^yaa, Elaam, An^to^ti^yaa, Ipc^ndaa^yaa caux Be^nu^en zoux Saa^sakv nyei dorn, Samselai, Se^haa^li^yaa, Aa^taa^li^yaa, Yaa^aa^le^si^yaa, E^li^yaa caux Sikc^li zoux Ye^lo^ham nyei dorn. Naaiv deix mienh yietc zungv zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv ziux faaux mbuox yiem ninh mbuo nyei douh zong daan. Ninh mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Gi^mbe^on nyei die, Ye^i^en, yiem Gi^mbe^on. Ninh nyei auv nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa. Ninh nyei dorn-hlo heuc Apc^ndon, aengx maaih Su^aa, Kitv, Mbaa^an, Ne, Naa^ndapc, Ge^ndo, Aa^hi^yo, Se^ke caux Mikv^lotv. Mikv^lotv se Si^me^haa nyei die. Ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem nitv ninh mbuo nyei cien-ceqv. Hoc dauh gorngv Saulo Hungh nyei zeiv-fun, 33 yiemc mingh taux 40 yiemc. Ne zoux Kitv nyei die. Kitv zoux Saulo nyei die. Saulo zoux Yo^naa^taan, Man^ki^suwaa, Aa^mbi^naa^ndapc caux Etc^mbaa^an nyei die. Yo^naa^taan nyei dorn maaih Mbe^lipv^mbaa^an. Me^lipv^mbaa^an zoux Mikaa nyei die. Mikaa nyei dorn maaih Biton, Melekv, Taa^lie caux Aahatc. Aahatc zoux Ye^ho^atc^ndaa nyei die. Ye^ho^atc^ndaa zoux Aa^le^metv, Atc^maa^wetv caux Simli nyei die. Simli zoux Mosaa nyei die. Mosaa zoux Mbin^ne^aa nyei die. Mbin^ne^aa nyei dorn, Laafaa. Laafaa nyei dorn, E^le^aa^saa. E^le^aa^saa nyei dorn, Aasen. Aasen maaih juqv dauh dorn. Naaiv se ninh mbuo nyei mbuox: Maaih Atc^li^kam, Mbo^ke^lu, I^saa^maa^en, Se^aa^li^yaa, O^mbaa^ndi caux Haa^nan. Naaiv deix yietc zungv se Aasen nyei dorn. Aasen nyei youz, Esekv, nyei dorn maaih ninh nyei dorn-hlo, Ulaam, da'nyeic dauh dorn, Ye^utc, da'faam dauh dorn, E^li^feletv. Ulaam nyei dorn zoux mborqv jaax henv nyei baeng, yaac zoux buonv juang-zinx nyei mienh. Ninh mbuo maaih dorn maaih fun camv nyei, yietc zungv maaih 150 dauh. Naaiv deix yietc zungv se Mben^yaa^min nyei zeiv-fun. Da'yietv Zunh Doic Douh da'juov zaang. Hoc dauh gorngv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh. Da'yietv yiemc mingh taux 34 yiemc. Zuangx I^saa^laa^en Mienh ziux ninh mbuo nyei douh zong faaux mbuox yiem I^saa^laa^en nyei hungh douh daan. Yu^ndaa Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Guoqv weic zuqc ninh mbuo maiv ziepc zuoqv. Yiem Mbaa^mbi^lon nzuonx daaih yiem ganh nzipc nyei buonc ndau caux buonv-deic zingh nyei daauh guanh maaih I^saa^laa^en Mienh, sai mienh, Lewi Mienh, caux yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux gong nyei mienh. Maaih deix Yu^ndaa Mienh, Mben^yaa^min Mienh, E^faa^im Mienh caux Maa^natv^se Mienh duqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Maaih Am^mi^hutv nyei dorn, U^tai. Am^mi^hutv se Om^li nyei dorn. Om^li se Imli nyei dorn. Imli se Mbaa^ni nyei dorn. Mbaa^ni se Beletv nyei zeiv-fun. Beletv se Yu^ndaa nyei dorn. Silo Mienh maaih Silo nyei dorn-hlo, Aa^saa^yaa, caux Aa^saa^yaa nyei dorn mbuo. Selaa Mienh maaih Ye^u^en. Yu^ndaa Fingx nyei mienh maaih 690 dauh. Yiem Ye^lu^saa^lem nyei Mben^yaa^min Mienh maaih Me^sun^laam nyei dorn, Sanlu. Me^sun^laam se Ho^ndaa^wi^yaa nyei dorn. Ho^ndaa^wi^yaa se Hatc^se^nu^aa nyei dorn. Hatc^se^nu^aa se Ipv^ne^yaa nyei dorn. Ipv^ne^yaa se Ye^lo^ham nyei dorn. Ye^lo^ham se Elaa nyei dorn. Elaa se Utc^si nyei dorn. Utc^si se Mikv^li nyei dorn. Mikv^li se Me^sun^laam nyei dorn. Me^sun^laam se Se^faa^ti^yaa nyei dorn. Se^faa^ti^yaa se Le^u^en nyei dorn. Le^u^en se Ipv^ni^yaa nyei dorn. Mben^yaa^min Mienh ziux faaux mbuox yiem ninh mbuo nyei douh zong daan, yiem Ye^lu^saa^lem maaih 956 dauh. Naaiv deix yietc zungv zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv. Yiem Ye^lu^saa^lem nyei sai mienh maaih Ye^ndaa^yaa, Ye^ho^yaa^lipv caux Yaa^kin. Maaih Hin^ki^yaa nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, dongh gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov dauh. Hin^ki^yaa se Me^sun^laam nyei dorn. Me^sun^laam se Saa^ndokc nyei dorn. Saa^ndokc se Me^laa^yotv nyei dorn. Me^laa^yotv se Aa^hi^tupv nyei dorn. Aa^hi^tupv se Aa^ndaa^yaa nyei dorn. Aa^ndaa^yaa se Ye^lo^ham nyei dorn. Ye^lo^ham se Baatc^he nyei dorn. Baatc^he se Man^ki^yaa nyei dorn. Man^ki^yaa se Maa^aa^sai nyei dorn. Maa^aa^sai se Aa^ndi^en nyei dorn. Aa^ndi^en se Yaa^se^laa nyei dorn. Yaa^se^laa se Me^sun^laam nyei dorn. Me^sun^laam se Me^sin^le^mitv nyei dorn. Me^sin^le^mitv se Im^me nyei dorn. Zoux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv nyei sai mienh yietc zungv maaih 1760 dauh. Ninh mbuo maaih banh zeic yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux gong fu-sux. Yiem Ye^lu^saa^lem nyei Lewi Mienh maaih Hatc^supv nyei dorn, Se^mai^aa. Hatc^supv se Atc^li^kam nyei dorn. Atc^li^kam se Haa^saa^bi^yaa nyei dorn. Dongh Me^laa^li nyei zeiv-fun maaih Mbakc^mbakc^kaa, He^letv^se, Gaa^laan caux Mi^kaa nyei dorn, Matv^taa^ni^yaa. Mi^kaa se Sikc^li nyei dorn. Sikc^li se Aa^saapv nyei dorn. Maaih Se^mai^aa nyei dorn, O^mbaa^ndi. Se^mai^aa se Gaa^laan nyei dorn. Gaa^laan se Ye^ndu^tun nyei dorn. Ye^ndu^tun se Mbe^le^ki^yaa nyei dorn. Mbe^le^ki^yaa se Aa^saa nyei dorn. Aa^saa se En^kaa^naa nyei dorn. Ninh mbuo yiem jienv Ne^to^faa Mienh nyei laangz. Zuov gaengh nyei mienh maaih Sanlum, Akkuv, Tan^mon, Aa^hi^maan caux ninh mbuo nyei gorx-youz. Sanlum zoux ninh mbuo nyei bieiv zeiv. Zanc-zanc yiem hungh diex nyei gaengh dong bum maengx nyei dorngx taux ih zanc. Naaiv deix mienh zinh ndaangc zoux Lewi Mienh nyei ciangv nyei zuov gaengh mienh. Maaih Ko^le nyei dorn, Sanlum. Ko^le se E^mbi^yaa^saapv nyei dorn. Yaac maaih Sanlum nyei bung-buonc gorx-youz nyei Kolaa Mienh. Ninh mbuo gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gong, yaac zuov zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc hnangv zinh ndaangc ninh mbuo nyei ong-taaix goux Ziouv nyei ciangv bieqc maengx nyei gaengh. Zinh ndaangc E^le^aa^saa nyei dorn, Fi^ne^hatc, gunv zuov gaengh mienh, Ziouv yaac caux ninh yiem, se Me^se^le^mi^yaa nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, zuov bieqc wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh. Ginv daaih yiem gaengh ndaangc zuov gaengh nyei yietc zungv mienh maaih 212 dauh. Ninh mbuo yiem ninh mbuo ganh nyei laangz ziux ninh mbuo nyei douh zong faaux mbuox. Zinh ndaangc Ndaawitv Hungh caux gorngv zinh hoz waac wuov dauh Saa^mu^en paaiv ninh mbuo zoux zuov gaengh mienh. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei zeiv-fun oix zuqc liuc leiz zuov zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh, se heuc Ndopv-Liuh wuov norm dorngx. Zuov gaengh mienh yiem biei bung, se dong, naamh fai baqv nyei gaengh. Ninh mbuo nyei gorx-youz yiem ninh mbuo ganh nyei laangz. Mouz siec hnoi oix zuqc tiuv jienv daaih zuov gaengh. Mv baac maaih biei dauh zuov gaengh mienh, se Lewi Mienh. Ninh mbuo nyei gong se oix zuqc liuc leiz goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei qong-qongx caux siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Lungh muonz zanc ninh mbuo oix zuqc yiem weih gormx zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc ninh mbuo nyei gong se oix zuqc zuov naaiv norm biauv. Ndorm-ndorm ninh mbuo yaac oix zuqc koi gaengh. Maaih deix Lewi Mienh oix zuqc goux yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux nyei ziangh hoc longc nyei jaa-sic. Zorqv cuotv nyei ziangh hoc oix zuqc saauv, fungx bieqc nyei ziangh hoc yaac oix zuqc saauv. Aengx maaih deix ninh mbuo paaiv goux zaangc Ziouv nyei biauv nyei jaa-dorngx caux yietc zungv cing-nzengc jaa-sic, liemh mbuonv, a'ngunc diuv, ga'lanv youh, hung caux laapc liuc. Aengx maaih deix sai mienh nyei zeiv-fun liuc leiz peux ga'naaiv-ndaang nyei jauv. Maaih dauh Lewi Mienh, Matv^ti^yaa, dongh Kolaa Mienh, Sanlum, nyei dorn-hlo. Ninh nyei gong se oix zuqc zoux fongc horc ziec nyei njuov. Maaih deix ninh mbuo Ko^haatv Mienh nyei bung-buonc oix zuqc liuc leiz gengx Tin-Hungh nyei njuov. Norm-norm dingh gong hnoi ninh mbuo oix zuqc liuc leiz daaih mbenc jienv. Naaiv se baaux nzung nyei mienh, se Lewi Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv. Ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei qong-qongx gen yaac maiv zuqc zoux ganh nyungc gong, weic zuqc maiv gunv lungh hnoi lungh muonz ninh mbuo oix zuqc ziux ziangh hoc zoux naaiv nyungc gong. Naaiv se yiem Ye^lu^saa^lem nyei Lewi Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv ziux ninh mbuo nyei douh zong. Hoc dauh gorngv, Zoux Loz-Hungh nyei Douh Zong, 35 yiemc mingh taux 44 yiemc. Gi^mbe^on nyei die, Ye^i^en, yiem Gi^mbe^on. Ye^i^en nyei auv nyei mbuox heuc Maa^aa^kaa. Ninh nyei dorn-hlo heuc Apc^ndon, aengx maaih Su^aa, Kitv, Mbaa^an, Ne, Naa^ndapc, Ge^ndo, Aa^hi^yo, Se^kaa^li^yaa caux Mikv^lotv. Mikv^lotv zoux Si^me^aa nyei die. Ninh mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem nitv jienv ninh mbuo juangc fingx nyei cien-ceqv. Ne se Kitv nyei die. Kitv se Saulo nyei die. Saulo se Yo^naa^taan, Man^ki^su^waa, Aa^mbi^naa^ndapc caux Etc^mbaa^an nyei die. Yo^naa^taan nyei dorn maaih Me^lipv^mbaa^an. Me^lipv^mbaa^an zoux Mikaa nyei die. Mikaa nyei dorn maaih Biton, Melekv, Taa^lie caux Aahatc. Aahatc zoux Yaalaa nyei die. Yaalaa zoux Aa^le^metv, Atc^maa^wetv caux Simli nyei die. Simli zoux Mosaa nyei die. Mosaa zoux Mbi^ne^aa nyei die. Mbi^ne^aa nyei dorn se Le^fai^yaa. Le^fai^yaa nyei dorn se E^le^aa^saa. E^le^aa^saa nyei dorn se Aasen. Aasen maaih juqv dauh dorn, mbuox heuc Atc^li^kam, Mbo^ke^lu, I^saa^maa^en, Se^aa^li^yaa, O^mbaa^ndi caux Haa^nan. Naaiv se Aasen nyei dorn. Da'yietv Zunh Doic Douh da'10 zaang. Hoc dauh gorngv, Saulo caux ninh nyei dorn zuqc daic. Da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh mingh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux, maaih camv nyei yiem Gi^mbo^aa Mbong zuqc daix daic. Fi^li^saa^die Mienh zunc zaaic Saulo caux ninh nyei dorn, ziouc daix Yo^naa^taan, Aa^mbi^naa^ndapc caux Man^ki^su^waa. Mborqv jaax nyei jauv gunv zoux gunv hlo yaac gunv zoux gunv nitv Saulo. Buonv juang-zinx nyei mienh zunc zaaic, buonv ninh zuqc mun siang nyei. Saulo mbuox tengx ninh dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh, Zorqv meih nyei nzuqc ndaauv nzopv tong yiem aah! Nziex naaiv deix maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh oix daaih a'hneiv nyei jatv yie. Mv baac dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh maiv zoux, weic zuqc ninh ba'laqc gamh nziex haic. Saulo ziouc zorqv ninh ganh nyei nzuqc ndaauv daaih orpv njiec nzuqc ndaauv gu'nguaaic. Dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh buatc Saulo daic mi'aqv. Ninh fih hnangv nyei orpv njiec ninh ganh nyei nzuqc ndaauv gu'nguaaic daic mi'aqv. Hnangv naaic, Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn, liemh ninh nyei yietc biauv mienh, yietc njiec daic nzengc mi'aqv. Yiem wuov norm horngz nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv buatc baeng biaux nzengc. Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn yaac daic mi'aqv. Ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei zingh biaux nzengc. Fi^li^saa^die Mienh ziouc daaih yiem jienv aqv. Da'nyeic hnoi Fi^li^saa^die Mienh daaih tutv nzengc zuqc daix daic nyei mienh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo buatc Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn nyei sei yiem wuov Gin^mbo^aa Mbong. Ninh mbuo tutv nqoi Saulo nyei ga'naaiv, zorqv ninh nyei m'nqorngv caux mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo aengx paaiv douc fienx mienh mingh gormx Fi^li^saa^die Deic-Bung mbuox ninh mbuo nyei miuc-fangx caux baeqc fingx. Ninh mbuo zorqv Saulo mborqv jaax nyei wuoqc ginc an jienv ninh mbuo nyei zienh nyei biauv. Saulo nyei m'nqorngv ninh mbuo kuangx jienv Ndaa^gon nyei miuc-biauv. Yiem Yaa^mbetc Gi^le^aatc nyei mienh haiz gorngv Fi^li^saa^die Mienh zoux bun Saulo nyei yietc zungv sic, yietc zungv mborqv jaax henv nyei baeng ziouc mingh zorqv Saulo caux ninh nyei dorn nyei sei dorh nzuonx taux Yaa^mbetc. Ninh mbuo zorqv Saulo dorn-diex doic nyei mbungv biopv yiem Yaa^mbetc nyei yietc diuh mba'ong zuei ndiangx ga'ndiev, yaac zei maiv nyanc haaix nyungc siec hnoi. Saulo daic weic zuqc ninh dorngc Ziouv, maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh maiv ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv hatc nyei waac. Ninh yaac oix hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor dorh jauv, ziouc mingh lorz naaic dauh gaanv hei nyei m'sieqv dorn. Ninh maiv lorz Ziouv nyei za'eix. Ziouv ziouc bun ninh zuqc daic yaac zorqv ninh nyei guoqv jiu bun Jetv^si nyei dorn, Ndaawitv. Da'yietv Zunh Doic Douh 11 zaang. Hoc dauh gorngv, Orn Ndaawitv Zoux I^saa^laa^en Nyei Hungh. Da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Zuangx I^saa^laa^en Mienh mingh He^mbo^lon gapv zunv yiem Ndaawitv wuov. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo m'daaih juangc meih nyei nziaamv-fei. Zinh ndaangc maiv gunv Saulo zoux hungh gunv yie mbuo nyei ziangh hoc, se dongh meih dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc cuotv mborqv jaax. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, gorngv mbuox meih, Meih zungv oix goux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh nor. Meih yaac duqv zoux hlo gunv ninh mbuo. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih taux He^mbo^lon, Ndaawitv Hungh wuov. Ndaawitv ziouc yiem He^mbo^lon dorng jienv Ziouv caux ninh mbuo liepc jiez ngaengc waac. Ninh mbuo yaac longc youh orn Ndaawitv zoux I^saa^laa^en nyei hungh hnangv Ziouv longc Saa^mu^en gorngv nyei waac. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv Mborqv Hingh Ye^lu^saa^lem. Da'feix yiemc mingh taux da'juov yiemc. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh Ye^lu^saa^lem, se mingh Ye^mbutc wuov. Yiem naaic nyei Ye^mbutc Mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Meih mbuo zungv maiv duqv bieqc naaiv norm dorngx. Mv baac Ndaawitv mborqv duqv wuov norm weih wuonv nyei dorngx, Si^on, se Ndaawitv nyei zingh. Ndaawitv gorngv, Haaix dauh dorh jauv bieqc mingh mborqv Ye^mbutc Mienh, wuov dauh duqv zoux domh baeng-bieiv. Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, mingh ndaangc ziouc duqv zoux domh baeng-bieiv. Ndaawitv mingh yiem jienv wuov norm weih wuonv nyei dorngx gu'nyuoz. Wuov norm dorngx ziouc duqv mbuox heuc Ndaawitv nyei Zingh. Ndaawitv aengx ceix wuov norm zingh yiem Min^lo. Jiez gorn ceix huing gormx, zengc njiec wuov deix, Yo^aapc ceix. Ndaawitv yietc hnoi beiv yietc hnoi henv jienv faaux, weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv caux ninh yiem. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv henv haic nyei jun-zeiv mienh, 10 yiemc mingh taux 47 yiemc. Yiem naaiv mingh se gan Ndaawitv nyei henv haic nyei jun-zeiv mienh nyei bieiv zeiv. Ninh mbuo caux jienv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh tengx qaqv Ndaawitv, weic bun ninh haih gunv gormx guoqv, ei jienv Ziouv gorngv taux I^saa^laa^en nyei waac. Naaiv se Ndaawitv henv jiex nyei jun-zeiv mienh nyei soux mouc. Maaih Hakv^mo^ni Mienh, Yaa^so^mbe^am, zoux wuov deix buo dauh jun-zeiv mienh nyei bieiv. Ninh mborqv yietc nzunc jaax ninh longc ninh nyei cang daix 300 dauh mienh. Aa^ho^hai Mienh, Ndo^ndo nyei dorn, E^le^aa^saa, se wuov deix buo dauh nyei yietc dauh. Ninh caux Ndaawitv yiem Batc^ndam^mim doix Fi^li^saa^die Mienh gapv zunv yiem naaic oix mborqv jaax. Yiem naaic maaih nzong ndeic zuangx mbiauh mbaali buangv nzengc. Zuangx mienh yaac biaux Fi^li^saa^die Mienh. Mv baac E^le^aa^saa caux ninh nyei mienh souv jienv naaiv nzong ndeic mbu'ndongx beu jienv ndeic, daix Fi^li^saa^die Mienh. Ziouv bun ninh mbuo za'gengh hingh jiex. Yiem naaiv deix henv haic nyei 30 dauh bieiv zeiv gu'nyuoz nyei buo dauh njiec taux Aa^ndun^lam Mbaengx-Kuotv nyei domh la'bieiv-zorng, doix zuqc yietc guanh Fi^li^saa^die Mienh liepc ciangv yiem Le^faa^im Horngz. Wuov zanc Ndaawitv yiem weih wuonv nyei dorngx gu'nyuoz. Maaih guanh Fi^li^saa^die Mienh yiem Mbetc^le^hem. Ndaawitv haiz ngorc yiem Mbetc^le^hem nyei wuom ziouc gorngv cuotv nzuih, Feix duqv maaih mienh haih ndamv deix yiem nitv Mbetc^le^hem nyei zingh laatc gaengh nyei wuom-kuotv nyei wuom bun yie hopv. Naaiv deix buo dauh ziouc nimc bieqc Fi^li^saa^die Mienh beu nyei dorngx, ndamv deix yiem Mbetc^le^hem nyei zingh laatc gaengh ga'hlen nyei wuom dorh nzuonx bun Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv maiv kangv hopv. Ninh dox cuotv fongc horc bun Ziouv. Ndaawitv gorngv, Tov Tin-Hungh hatc jienv maiv bun yie hopv. Naaiv deix wuom se hnangv naaiv deix buo dauh nyei nziaamv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc maengc mingh tengx yie ndamv, weic zuqc ninh mbuo maiv longc maengc nyei mingh lorz daaih. Ndaawitv maiv kangv hopv. Naaiv se wuov deix buo dauh jun-zeiv mienh zoux nyei jauv-louc. Yo^aapc nyei youz, Aa^mbi^qai, zoux wuov deix 30 dauh nyei bieiv zeiv. Ninh longc ninh nyei cang caux 300 dauh mienh mborqv jaax yaac daix nzengc ninh mbuo. Ninh ziouc duqv mengh dauh ndongc wuov deix buo dauh hlo. Ninh duqv mengh dauh gauh hlo jiex wuov deix 30 dauh, yaac duqv zoux ninh mbuo nyei bieiv zeiv. Mv baac ninh nyei mengh dauh corc maiv ndongc wuov deix buo dauh. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, se yietc dauh yiem Kapc^se^en daaih mborqv jaax henv nyei jun-zeiv mienh. Ninh daix i dauh Mo^apc Mienh mborqv jaax henv haic nyei baeng. Aengx maaih nzunc doix duih sorng nyei ziangh hoc ninh njiec norm kuotv daix dauh sienh daic. Ninh aengx daix dauh I^yipv Mienh. Wuov dauh mienh sin hlang biaa ndorqc. Maiv gunv wuov dauh I^yipv Mienh nanv jienv cang lomh ndatv ndie nyei biaav hlo, Mbe^naa^yaa longc ndiangx-ndonx bieqc mingh mborqv. Ninh caangv wuov dauh nyei cang daaih, longc wuov diuh cang daix wuov dauh aqv. Naaiv se Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, zoux nyei sic. Ninh yaac duqv mengh dauh ndongc wuov deix buo dauh henv haic nyei jun-zeiv mienh hlo. Ninh yaac duqv mengh dauh gauh hlo wuov deix 30 dauh, mv baac maiv duqv funx bieqc caux wuov deix buo dauh. Ndaawitv yaac paaiv ninh zoux ninh nyei sin-hlen mienh nyei bieiv zeiv. Henv haic nyei jun-zeiv mienh maaih hnangv naaiv: Yo^aapc nyei youz, Aa^saa^hen, Mbetc^le^hem Mienh, Ndo^ndo nyei dorn, En^haa^nan, Haa^lotv Mienh, Samotv, Belon Mienh, He^letv^te, Te^ko^aa Mienh, Ikc^ketc nyei dorn, Ilaa, Aa^naa^totv Mienh, Aa^mbi^ye^se, Husaa Mienh, Sipv^mbe^kai, Aa^ho^hai Mienh, Ilai, Ne^to^faa Mienh, Maa^haa^lai, Ne^to^faa Mienh, Mbaa^aa^naa nyei dorn, Heletv, Mben^yaa^min Fingx nyei Gi^mbe^aa Mienh, Li^mbai nyei dorn, Itai, Bi^laa^ton Mienh, Mbe^naa^yaa, Gaa^atc Horngz nyei mienh, Hulai, Aan^mbaa Mienh, Aa^mbi^en, Mbaa^hu^lim Mienh, Atc^maa^wetv, Saa^an^mbon Mienh, E^li^yaa^mbaa, Gim^so Mienh Haa^sem nyei dorn, Haalaa Mienh Saa^gi nyei dorn, Yo^naa^taan, Haalaa Mienh Saakaa nyei dorn, Aa^hi^yam, U^aa nyei dorn, E^li^fan, Me^kaa^laa Mienh He^fe, Belon Mienh Aa^hi^yaa, Kaa^men Mienh Hetv^lo, Etv^mbai nyei dorn, Naa^aa^lai, Naa^tan nyei youz, Yo^en, Haa^gi nyei dorn, Mipv^haa, Ammon Mienh Se^lekv, Mbe^e^lotv Mienh Naa^haa^lai, se tengx Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh, Itc^lai Mienh Ilaa, Itc^lai Mienh Gaalepv, Hitv^tai Mienh U^li^yaa, Akc^lai nyei dorn, Saambaatc, Lu^mben Mienh Si^saa^aa nyei dorn, Aa^ndi^naa. Ninh zoux Lu^mben Fingx nyei yietc dauh bieiv zeiv. Ninh caux 30 dauh mienh, Maa^aa^kaa nyei dorn, Haa^nan, Mitv^ne Mienh Yo^saa^fatv, Atc^taa^lotv Mienh Utc^si^yaa, Aa^lo^e Mienh Sammaa nyei dorn, Ye^i^en caux Ho^taam, Simli nyei dorn, Ye^ndi^yaa^en, caux ninh nyei youz, Tisai Mienh Yo^haa, Maa^haa^wai Mienh E^li^en, En^naa^am nyei dorn, Ye^li^mbai caux Yo^saa^wi^yaa, Mo^apc Mienh Itc^maa, E^li^en, O^mbetc, caux Me^so^mbai Mienh Yaa^aa^si^en. Da'yietv Zunh Doic Douh 12 zaang. Hoc dauh gorngv yiem Sikc^lakv gan Ndaawitv nyei Mben^yaa^min Mienh. Da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Ndaawitv mingh yiem Sikc^lakv weic biaux Kitv nyei dorn, Saulo Hungh. Naaiv se mingh Sikc^lakv gan ninh wuov deix mienh. Ninh mbuo zoux mborqv jaax henv nyei baeng, haih buonv juang-zinx nyei mienh. Ninh mbuo haih longc zaaix jieqv mbiaauc jieqv buoz nanv ndopv-hlaang bungx la'bieiv fai buonv juang-zinx yaac duqv. Ninh mbuo yietc zungv se caux Saulo juangc fingx nyei Mben^yaa^min Mienh. Maaih ninh mbuo nyei bieiv zeiv, Aa^hi^ye^se, caux ninh nyei youz, Yo^aatc, se Gi^mbe^aa Mienh, Se^mai^aa nyei dorn. Aengx maaih Atc^maa^wetv nyei dorn, Ye^se^en caux Pe^letv. Maaih Mbe^laa^kaa, maaih Aa^naa^totv Mienh Ye^hu caux Gi^mbe^on Mienh Itc^mai^aa, dongh wuov deix 30 dauh henv haic nyei jun-zeiv mienh nyei yietc dauh, yaac zoux wuov deix 30 dauh nyei yietc dauh bieiv zeiv. Maaih Ye^le^mi, Yaa^haa^si^en, Yo^haa^nan, caux Ge^nde^laa Mienh Yo^saa^mbaatc, E^lu^sai, Ye^li^motv, Mbe^an^yaa, Se^maa^li^yaa, caux Haa^lupv Mienh Se^faa^ti^yaa, En^kaa^naa, Itc^si^yaa, Aa^saa^len, Yo^e^se, caux Kolaa Mienh Yaa^so^mbe^am. Yaac maaih Ge^ndo Mienh Ye^lo^ham nyei dorn, Yo^e^laa, caux Se^mbaa^ndi^yaa. Hoc dauh gorngv gan Ndaawitv nyei gaatc mienh. Da'betv mingh taux 15 yiemc. Maaih deix gaatc mienh biaux mingh Ndaawitv yiem wuov norm wuonv nyei dorngx, deic-bung-huaang wuov. Ninh mbuo se haih mborqv jaax henv nyei baeng, haih longc torngv-baaih caux cang liouc nyei. Ninh mbuo nyei hmien hnangv sienh nyei hmien, yaac haih tiux siepv hnangv yiem mbong nyei njaih nor. Ese zoux bieiv zeiv, O^mbaa^ndi zoux da'nyeic, E^li^apc zoux da'faam, Mitv^man^naa zoux da'feix, Ye^le^mi zoux da'hmz, Atc^tai zoux da'luoqc, E^li^en zoux da'cietv, Yo^haa^nan zoux da'betv, En^saa^mbaatc zoux da'juov, Ye^le^mi zoux da'ziepc, Makv^mbaan^nai zoux 11 wuov dauh. Naaiv deix Gaatc Mienh zoux baeng-bieiv, zoux gauh faix wuov deix div duqv 100 dauh, zoux hlo wuov deix div duqv 1000 dauh. Se dongh naaiv deix baeng-bieiv jiex Jor^ndaen Ndaaih doix zuqc zih hlaax wuom buangv kamx, ziouc bun ndoqc hlen nyei mienh dongh dauh fai dauh nyei biaux nzaanx nzengc. Hoc dauh gorngv gan Ndaawitv nyei Yu^ndaa caux Mben^yaa^min Mienh, 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Aengx maaih deix Mben^yaa^min Mienh caux Yu^ndaa Mienh mingh taux Ndaawitv weih wuonv nyei dorngx wuov. Ndaawitv cuotv mingh zipv ninh mbuo yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo daaih zoux longx tengx yie, yie a'hneiv caux meih mbuo jiu zuoqc. Mv baac se gorngv meih mbuo oix zorqv yie maaic bun win-wangv, maiv gunv yie maiv maaih zuiz nor, tov mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh mangc buatc yaac dingc meih mbuo nyei zuiz. Wuov zanc Singx Lingh njiec wuov deix 30 dauh nyei bieiv zeiv. Aa^maa^sai, ninh ziouc gorngv, O Ndaawitv aac, yie mbuo se meih nyei. Jietc^si nyei dorn aac, yie mbuo caux meih yiem. Tov bun meih duqv baengh orn, za'gengh baengh orn. Yaac tov bun tengx meih wuov deix duqv baengh orn, weic zuqc meih nyei Tin-Hungh tengx meih. Ndaawitv ziouc zipv ninh mbuo aengx liepc ninh mbuo zoux jun-baeng nyei baeng-bieiv. Hoc dauh gorngv gan Ndaawitv nyei Maa^natv^se Mienh, 19 yiemc mingh taux 22 yiemc. Maaih deix Maa^natv^se Mienh yaac biaux mingh bieqc Ndaawitv, dongh ninh caux Fi^li^saa^die Mienh cuotv mingh mborqv Saulo wuov zanc. Mv baac Ndaawitv mbuo maiv duqv tengx Fi^li^saa^die Mienh, weic zuqc Fi^li^saa^die Mienh nyei bieiv zeiv caangh laangh liuz ziouc gorngv, Se gorngv ninh mbuo guangc mbuo, biaux mingh tengx Saulo nor, nziex Ndaawitv mbuo zorqv mbuo nyei m'nqorngv maaic bun Saulo. Ndaawitv mingh Sikc^laakv nyei ziangh hoc, naaiv se biaux mingh gan ninh wuov deix Maa^natv^se Mienh. Maaih yiem Maa^natv^se Gunv 1000 dauh baeng nyei baeng-bieiv, Atc^naa, Yo^saa^mbaatc, Ye^ndi^yaa^en, Mi^kaa^en, Yo^saa^mbaatc, E^li^hu caux Sinx^le^tai. Naaiv deix mienh tengx Ndaawitv mborqv guanh guanh zaqc baeng, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv se henv haic nyei mborqv jaax baeng, yaac zoux ninh nyei baeng-bieiv. Hnoi-hnoi maaih mienh daaih tengx Ndaawitv, taux ninh maaih domh baeng-guanh hnangv Tin-Hungh nyei baeng-guanh nor. Hoc dauh gorngv yiem He^mbo^lon gan Ndaawitv nyei baeng-guanh, 23 yiemc taux 40 yiemc. Naaiv se maaih nzoih mborqv jaax nyei wuoqc ginc mingh He^mbo^lon lorz Ndaawitv wuov deix baeng nyei soux mouc. Ninh mbuo oix zorqv Saulo nyei guoqv jiu bun Ndaawitv ziux Ziouv gorngv nyei waac. Yu^ndaa Mienh nanv torngv-baaih caux cang liuc leiz ziangx mborqv jaax, maaih 9800 dauh. Si^me^on Mienh mborqv jaax henv haic nyei baeng maaih 7100 dauh. Lewi Mienh maaih 4600 dauh. Liemh Aalon nyei douh zong nyei bieiv zeiv, Ye^ho^yaa^ndaa, caux gan ninh wuov deix 3700 dauh. Aengx maaih dauh hnyangx-jeiv lunx, mborqv jaax henv nyei mienh, mbuox heuc Saa^ndokc, aengx caux ninh juangc fingx nyei baeng-bieiv 22 dauh. Caux Saulo juangc fingx nyei Mben^yaa^min Mienh maaih 3000 dauh. Naaiv deix gauh camv jiex zinh ndaangc tengx Saulo. E^faa^im Fingx henv haic nyei baeng, se yiem ninh mbuo ganh nyei bung-buonc maaih mengh dauh nyei mienh maaih 28000 dauh. Maa^natv^se nyei ndaam-fingx, dongh ziux mbuo paaiv mingh liepc Ndaawitv zoux hungh wuov deix, maaih 18000 dauh. Itc^saa^kaa Mienh, dongh haih samx duqv cuotv wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, maaih 200 dauh bieiv zeiv, caux yiem naaiv deix bieiv zeiv nyei buoz-ndiev nyei juangc fingx mienh. Se^mbu^lun Mienh maaih 50000 dauh hoqc liuz yaac liuc leiz ziangx cuotv mingh mborqv jaax. Ninh mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo maaih nduqc diuc hnyouv tengx Ndaawitv. Napv^taa^li Mienh maaih 1000 dauh baeng-bieiv caux jienv 34000 dauh nanv torngv-baaih caux cang mborqv jaax nyei baeng. Ndaan Fingx maaih mbenc ziangx mborqv jaax nyei mienh 28600 dauh. Aa^se Fingx hoqc liuz mbenc ziangx mborqv jaax nyei mienh maaih 40000 dauh. Yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx nyei Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se nyei ndaamv-fingx mienh maaih jienv nyungc-nyungc mborqv jaax nyei wuoqc ginc nyei baeng, maaih 120000 dauh. Naaiv deix yietc zungv baeng liuc leiz ziangx mborqv jaax. Ninh mbuo daaih taux He^mbo^lon buangv hnyouv oix liepc Ndaawitv zoux hungh, gunv nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv fih hnangv nyei yaac dongh hnyouv nyei oix liepc Ndaawitv zoux hungh. Ninh mbuo caux Ndaawitv yiem wuov buo hnoi, nyanc nyei hopv nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei muoz-doic mbenc ziangx bun ninh mbuo. Yiem nitv fatv ninh mbuo nyei mienh caux yiem go nyei mienh, se yiem Itc^saa^kaa, Se^mbu^lun caux Napv^taa^li wuov deix, longc maaz-li caux lorh caux lorh torh caux ngongh tor jienv nyanc hopv daaih. Maaih mbuonv, ngorc nyorx biouv-nqaai, a'ngunc biouv-nqaai, a'ngunc diuv, ga'lanv youh, ngongh caux ba'gi yungh, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh njien-youh haic. Da'yietv Zunh Doic Douh 13 zaang. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv oix dorh laengz ngaengc waac faang nzuonx. Da'yietv yiemc mingh taux 14 yiemc. Ndaawitv caux ninh nyei gunv 1000 dauh nyei baeng-bieiv caux gunv 100 dauh nyei baeng-bieiv yietc zungv caangh laangh. Ninh yaac gorngv mbuox yietc zungv gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh, Se gorngv meih mbuo buatc horpc, yaac se gorngv ziux Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, nyei za'eix nor, mbuo oix zuqc paaiv mienh mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung mbuox mbuo zengc njiec nyei gorx-youz caux yiem ninh mbuo nyei mungv caux miev-ciangv nyei Lewi Mienh caux sai mienh, heuc ninh mbuo daaih gapv zunv mbuo naaiv, bun mbuo dorh mbuo nyei Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx mbuo naaiv daaih, weic zuqc Saulo zoux hungh nyei ziangh hoc mbuo liemh maiv naaic taux. Gapv zunv nyei zuangx mienh dongh hnyouv dingc hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc yietc zungv buatc se horpc nyei. Ndaawitv ziouc bun I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv, yiem I^yipv nyei Si^hoc Ndaaih taux Haamatv nyei jauv-kuv wuov, weic dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem Ki^li^yaatv^ye^aa^lim nzuonx. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh Yu^ndaa nyei Mbaa^aa^laa Zingh, se Ki^li^yaatv^ye^aa^lim, oix yiem wuov norm dorngx dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang, se gan Ziouv nyei mbuox heuc nyei faang. Yaac maaih Ziouv nyei yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic. Ninh mbuo yiem Aa^mbi^naa^ndapc nyei biauv dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang cuotv daaih an jienv yietc jaax siang-ngongh cie tor. Utc^saa caux Aa^hi^yo dorh jauv. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc nzengc qaqv zoux jorm, baaux nzung, patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, mborqv nzox, nqaapv cau zeiv, biomv nzatc. Ninh mbuo daaih taux Ki^ndon nyei mborqv jaax ciangv. Utc^saa sung buoz baav jienv laengz ngaengc waac faang, weic zuqc tor cie nyei ngongh kaav deix ndorpc. Ziouv qiex jiez haic Utc^saa, ziouc daix ninh aqv, weic zuqc Utc^saa sung buoz kuatv zuqc laengz ngaengc waac faang. Utc^saa ziouc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daic. Ndaawitv qiex jiez haic Ziouv weic zuqc Ziouv kaaix qiex baetv cuotv zoux bun Utc^saa. Wuov norm dorngx ziouc heuc Mbe^letv^utc^saa taux ih jaax hnoi. Wuov hnoi Ndaawitv gamh nziex Tin-Hungh ziouc gorngv, Yie hnangv haaix nor haih dorh laengz ngaengc waac faang taux yie nyei dorngx? Ndaawitv ziouc maiv dorh laengz ngaengc waac faang mingh Ndaawitv nyei zingh. Ninh dorh mingh Gatc Mienh, O^mbetc^e^ndom, nyei biauv. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem O^mbetc^e^ndom nyei biauv buo hlaax nyieqc. Ziouv ceix fuqv bun O^mbetc^e^ndom nyei biauv caux ninh maaih nyei yietc zungv. Da'yietv Zunh Doic Douh 14 zaang. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv nyei hmuangv doic hiaangx jienv faaux. Da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Tailaqv nyei hungh, Hilaam, paaiv deix douc fienx mienh mingh Ndaawitv wuov, yaac fungx si^ndaa zongh ndiangx caux la'bieiv-zaangc caux ndiangx-zaangc weic zoux hungh dinc bun Ndaawitv. Ndaawitv ziouc hiuv duqv Ziouv liepc ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Weic ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh bun mienh za'gengh taaih Ndaawitv nyei guoqv. Yiem Ye^lu^saa^lem, Ndaawitv aengx longc auv camv nyei, aengx duqv dorn duqv sieqv. Naaiv se Ndaawitv yiem Ye^lu^saa^lem duqv daaih nyei fu'jueiv nyei mbuox. Maaih Sam^mu^waa, So^mbapc, Naa^tan, Saa^lo^morn, Ipc^haa, E^li^suwaa, En^pe^letv, Nogaa, Ne^fekv, Yaa^fie, E^li^saa^maa, Mbe^en^yaa^ndaa caux E^li^fe^letv. Hoc dauh gorngv Ndaawitv mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Da'8 yiemc mingh taux 17 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh muangx haiz mienh liepc Ndaawitv zoux hungh gunv nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung. Fi^li^saa^die nyei zuangx mienh ziouc cuotv mingh lorz Ndaawitv. Ndaawitv hiuv duqv ziouc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Fi^li^saa^die Mienh zungv daaih luv Le^faa^im Horngz mi'aqv. Ndaawitv ziouc naaic Tin-Hungh, Yie oix zuqc mingh mborqv Fi^li^saa^die Mienh fai? Meih oix zorqv ninh mbuo jiu bun yie fai? Ziouv dau ninh, Gunv mingh mborqv aqv. Yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Ndaawitv caux ninh nyei mienh ziouc mingh Mbe^an^be^laa^sim, yiem naaic mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh longc yie nyei buoz mborqv baaic yie nyei win-wangv hnangv wuom-beqv congx tong mingh nor. Weic naaiv wuov norm dorngx mienh heuc Mbaa^an^be^laa^sim. Fi^li^saa^die Mienh zorqv ninh mbuo nyei miuc-fangx guangc jienv wuov biaux. Ndaawitv ziouc hatc mienh longc douz buov guangc nzengc. Fi^li^saa^die Mienh aengx daaih luv nzunc Le^faa^im Horngz. Ndaawitv ziouc aengx naaic nzunc Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx dau, Maiv dungx baeng zaqc faaux. Oix zuqc huing mingh taux ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang, yiem yienh zouc lomc doix-ngaanc mborqv ninh mbuo. Meih mbuo yietv haiz baeng-guanh yangh jauv mbui nyei qiex yiem yienh zouc lomc nyei ndiangx gu'nguaaic, gunv cuotv mingh mborqv aqv. Weic zuqc naaiv bun cing Tin-Hungh cuotv meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx mborqv Fi^li^saa^die Mienh nyei baeng-guanh. Ndaawitv ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo ziouc yiem Gi^mbe^on mborqv jienv Fi^li^saa^die Mienh mingh taux Ge^se. Ndaawitv nyei mengh dauh ziouc sing buangv norm-norm guoqv. Ziouv yaac bun maanc fingx gamh nziex Ndaawitv. Da'yietv Zunh Doic Douh 15 zaang. Hoc dauh gorngv, Dorh Laengz Ngaengc Waac Faang taux Ye^lu^saa^lem. Da'1 mingh taux 24 yiemc. Ndaawitv yiem Ndaawitv Zingh weic ganh ceix ziangx hungh dinc. Ninh ziouc liuc leiz dorngx aengx corng ndopv-liuh an Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang. Wuov zanc Ndaawitv gorngv, Cuotv liuz Lewi Mienh, maiv maaih haaix dauh maaih leiz gaeng Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang, weic zuqc Ziouv ginv ninh mbuo gaeng Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yaac yietc liuz fu-sux ninh. Ndaawitv ziouc heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem weic dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih an ninh liuc leiz ziangx nyei dorngx. Ninh heuc Aalon nyei zeiv-fun caux Lewi Mienh daaih gapv zunv. Yiem Ko^haatv nyei zeiv-fun daaih maaih U^li^en zoux bieiv zeiv, yaac maaih 120 dauh ninh nyei bung-buonc mienh. Yiem Me^laa^li nyei zeiv-fun daaih maaih Aa^saa^yaa zoux bieiv zeiv, yaac maaih 220 dauh ninh nyei bung-buonc mienh. Yiem Ge^son Mienh nyei zeiv-fun daaih maaih Yo^en zoux bieiv zeiv, yaac maaih 130 dauh ninh nyei bung-buonc mienh. Yiem E^li^saa^faan nyei zeiv-fun daaih maaih Se^mai^aa zoux bieiv zeiv, yaac maaih 200 dauh ninh nyei bung-buonc mienh. Yiem He^mbo^lon nyei zeiv-fun daaih maaih E^li^en zoux bieiv zeiv, yaac maaih 80 dauh ninh nyei bung-buonc mienh. Yiem U^se^en nyei zeiv-fun daaih maaih Am^mi^naa^ndapc zoux bieiv zeiv, yaac maaih 112 dauh ninh nyei bung-buonc mienh. Ndaawitv aengx heuc sai mienh, Saa^ndokc caux Aa^mbi^yaa^taa, yaac heuc Lewi Mienh, U^li^en, Aa^saa^yaa, Yo^en, Se^mai^aa, E^li^en caux Aa^mi^naa^ndapc. Ndaawitv gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo se Lewi Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv. Meih mbuo caux meih mbuo juangc fingx nyei gorx-youz oix zuqc saax ganh cing-nzengc. Meih mbuo ziouc haih dorh Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, nyei laengz ngaengc waac faang taux yie liuc leiz ziangx nyei dorngx, se laaix meih mbuo Lewi Mienh zinh ndaangc wuov nzunc maiv mingh gaeng naaiv norm laengz ngaengc waac faang daaih. Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, cingx daaih qiex jiez mbuo, weic zuqc mbuo maiv naaic ninh oix zuqc hnangv haaix nor ei dingc daaih nyei leiz zoux. Sai mienh caux Lewi Mienh ziouc saax ganh cing-nzengc weic dorh Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, nyei laengz ngaengc waac faang daaih. Lewi Mienh longc gaeng laengz ngaengc waac faang nyei ndiangx gaeng Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang ziux Ziouv longc Mose paaiv nyei waac. Ndaawitv mbuox Lewi Mienh nyei bieiv zeiv paaiv ninh mbuo nyei gorx-youz zoux baaux nzung nyei mienh, longc ziex nyungc zoux nzung nyei jaa-sic, patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, nqaapv cau zeiv, zoux njien-youh nyei qiex mbui. Lewi Mienh ziouc paaiv Yo^en nyei dorn, Hemaan, caux dauh ninh nyei gorx-youz, Mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Aa^sapc, caux ninh mbuo nyei gorx-youz Me^laa^li Mienh, Ku^saa^yaa nyei dorn, E^taan. Ninh mbuo aengx ginv deix ninh mbuo nyei gorx-youz weic tengx ninh mbuo. Maaih Se^kaa^li^yaa, Yaa^aa^si^en, Se^mi^laa^motv, Ye^hi^en, Un^ni, E^li^apc, Mbe^naa^yaa, Maa^aa^se^aa, Matc^ti^ti^yaa, E^li^fe^le^hu, Mikv^ne^yaa, caux zuov gaengh mienh O^mbetc^e^ndom caux Ye^hi^en, baaux nzung nyei mienh Hemaan, Aa^sapc caux E^taan oix zuqc nqaapv dongh siqv cau zeiv. Se^kaa^li^yaa, Aa^si^en, Se^mi^laa^motv, Ye^hi^en, Un^ni, E^li^apc, Maa^aa^se^aa caux Mbe^naa^yaa oix zuqc patv daanh baah ziux Aa^laa^motv, Matc^ti^ti^yaa, E^li^fe^le^hu, Mikv^ne^yaa, O^mbetc^e^ndom, Ye^i^en caux Aa^saa^si^yaa oix zuqc patv daanh baah dorh nzung ziux Se^me^nitv. Lewi Mienh nyei bieiv zeiv Ke^naa^ni^yaa se dorh nzung nyei bieiv, dorh ninh mbuo baaux nzung weic zuqc ninh haih haic. Mbe^le^ki^yaa caux En^kaa^naa zoux zuov gaengh mienh zuov laengz ngaengc waac faang. Qe^mbaa^ni^yaa, Yo^saa^fatv, Ne^taan^en, Aa^maa^sai, Se^kaa^li^yaa, Mbe^naa^yaa, E^li^ye^se caux sai mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien biomv nzatc. O^mbetc^e^ndom caux Ye^hi^yaa yaac zoux laengz ngaengc waac faang nyei zuov gaengh mienh. Hoc dauh gorngv, Dorh Laengz Ngaengc Waac Faang Mingh Ye^lu^saa^lem. 25 yiemc mingh taux 29 yiemc. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei mienh gox caux gunv 1000 dauh baeng nyei baeng-bieiv ziouc mingh O^mbetc^e^ndom nyei biauv, njien-youh nyei dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih, weic zuqc Tin-Hungh tengx gaeng Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nyei Lewi Mienh. Ninh mbuo longc siec dauh ngongh gouv caux siec dauh yungh gouv ziec. Ndaawitv zuqv jienv la'maah ndie-muonc zoux daaih nyei lui-ndaauv, gaeng laengz ngaengc waac faang nyei Lewi Mienh caux baaux nzung mienh nyei bieiv, Ke^naa^ni^yaa, caux baaux nzung nyei yietc zungv mienh fih hnangv nyei zuqv jienv la'maah ndie-muonc. Ndaawitv yaac zuqv jienv la'maah ndie-muonc nyei efotv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc njien-youh nyei heuc mbui, biomv jorng biomv nzatc, nqaapv cau zeiv, aengx patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, zoux cuotv qiex mbui dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih. Dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih taux Ndaawitv nyei zingh nyei ziangh hoc, Saulo nyei sieqv, Mi^kaan, mangc cuotv fong muonh, buatc Ndaawitv Hungh zoux nauc nyitc cangx heix, ninh ziouc yiem hnyouv mangc piex Ndaawitv. Da'yietv Zunh Doic Douh 16 zaang, da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Zuangx mienh dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang bieqc daaih an jienv Ndaawitv corng nyei ndopv-liuh gu'nyuoz. Ninh mbuo ziouc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dorh ga'naaiv fongc horc buov ziec yaac ziec weic jiu tong. Ndaawitv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv liuz, ninh dengv Ziouv nyei mbuox tengx baeqc fingx tov fuqv. Ninh aengx bun njuov I^saa^laa^en nyei zuangx mienh. Maiv gunv m'jangc m'sieqv, mouz dauh duqv norm njuov caux ndunh orv ziqv caux ndunh a'ngunc biouv nqaai. Ndaawitv paaiv deix Lewi Mienh yiem Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien maengx fu-sux, tengx baeqc fingx tov yaac laengz zingh, ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Aa^sapc zoux bieiv zeiv, Se^kaa^li^yaa zoux da'nyeic, aengx maaih Ye^i^en, Se^mi^laa^motv, Ye^hi^en, Matv^ti^ti^yaa, E^li^apc, Mbe^naa^yaa, O^mbetc^e^ndom caux Ye^i^en. Ninh mbuo oix zuqc patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah. Aa^sapc oix zuqc nqaapv cau zeiv. Sai mienh, Mbe^naa^yaa caux Yaa^haa^si^en, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zanc-zanc biomv nzatc. Ho dauh gorngv, Ndaawitv zoqc dor-ziec Tin-Hungh nyei singx nzung. Da'7 yiemc mingh taux 36 yiemc. Dongh wuov hnoi Ndaawitv paaiv Aa^sapc caux ninh nyei gorx-youz baaux naaiv diuh singx nzung dor-ziec Ziouv. Oix zuqc dor-ziec Ziouv, jouh ninh nyei mengh, yiem maanc fingx mbu'ndongx zunh yaangh ninh zoux nyei sic. Oix zuqc dorng jienv ninh baaux nzung, baaux nzung ceng ninh. Oix zuqc zunh yaangh ninh zoux yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. Oix zuqc weic ninh nyei cing-nzengc mbuox bungx waac-maux, bun zimh lorz Ziouv wuov deix mienh nyei hnyouv njien-youh a'hneiv. Oix zuqc zimh lorz Ziouv caux ninh nyei qaqv, zanc-zanc oix yiem ninh nyei nza'hmien. O ninh nyei bou, I^saa^laa^en nyei hoz doic, ninh ginv daaih nyei mienh, Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc jangx jienv ninh zoux liuz wuov deix mbuoqc horngh nyei sic, caux ninh zoux peix fuc nyei sic, caux ninh nyei nzuih siemv nyei waac. Ninh se Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh siemv nyei waac yiem gormx lungh ndiev. Ninh jangx jienv ninh laengz nyei ngaengc waac taux yietc liuz. Ninh hatc nyei waac weic yietc cin doic, se caux Apc^laa^ham liepc nyei ngaengc waac, dongh ninh houv jienv laengz bun I^sakc nyei ngaengc waac. Ninh zorqv naaiv deix ngaengc waac caux Yaakopv liepc benx leiz-latc, jiu bun I^saa^laa^en weic zoux yietc liuz nyei ngaengc waac. Ninh gorngv, Yie oix zorqv Kaa^naa^an Deic-Bung jiu bun meih, zoux meih ganh nzipc nyei buonc. Ninh mbuo mienh zoqc wuov zanc se mienh za'gengh zoqc nyei, kungx dingh zepv yiem Kaa^naa^an hnangv. Ninh mbuo yiem naaiv norm deic-bung jiex wuov norm deic-bung, yiem yietc norm guoqv mingh taux ganh fingx mienh. Ninh maiv bun haaix dauh mienh zeix ninh mbuo. Weic ninh mbuo nyei gorn ninh hemx ziex dauh hungh diex. Ninh gorngv, Maiv dungx zoux haaix nyungc bun yie longc youh orn daaih nyei mienh, yaac maiv dungx hoic yie nyei douc waac mienh. Gormx lungh ndiev aah! Oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, hnoi-hnoi zunh yaangh ninh nyei njoux en, yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng. Oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh, weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv. Mv baac Ziouv zeix lungh, maaih njang-laangc caux hnaangx-daauh yiem ninh nyei nza'hmien. Ninh yiem nyei dorngx maaih qaqv caux njien-youh. O mienh maanh nyei maanc fingx aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv nyei qaqv caux njang-laangc. Oix zuqc ceng Ziouv puix ninh njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Gormx lungh ndiev oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix nyungc haih ndanc dongz. Lungh aah! Oix zuqc njien-youh. Ndau aah! Oix zuqc orn-lorqc. Tov bun yiem maanc guoqv mbu'ndongx gorngv, Ziouv zoux hungh. Koiv caux yiem koiv nyei ga'naaiv oix zuqc qom qau nyei mbui. Lingh deic caux yiem lingh deic nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc njien-youh a'hneiv. Wuov zanc lomc zaangc nyei yietc zungv ndiangx oix baaux nzung, oix yiem ninh nyei nza'hmien njien-youh nyei baaux, weic zuqc Ziouv daaih siemv lungh ndiev. Oix zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc ninh se longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Yaac oix zuqc gorngv, O yie mbuo nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh aah! Tov njoux yie mbuo. Tov meih zorqv yie mbuo gapv zunv daaih bun yie mbuo biaux ndutv maanc guoqv mienh, weic bun yie mbuo dor-ziec meih nyei cing-nzengc mbuox, yaac nauc nyitc nyei ceng meih. oix zuqc ceng Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yiem yietc liuz taux yietc liuz. Zuangx baeqc fingx ziouc gorngv, Aamen, yaac gorngv, Ceng Ziouv. Hoc dauh gorngv, Liepc Aa^sapc caux ninh nyei gorx-youz liuc leiz zaangc Tin-Hungh nyei jauv. 37 yiemc mingh taux 43 yiemc. Ndaawitv bun Aa^sapc caux ninh juangc fingx nyei gorx-youz yiem Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien zanc-zanc fu-sux ziux hnoi-hnoi nyei buonc gong. Ninh yaac bun O^mbetc^e^ndom caux ninh nyei 68 dauh gorx-youz caux jienv ninh mbuo fu-sux. Ye^ndu^tun nyei dorn, O^mbetc^e^ndom, caux jienv Hosaa zoux zuov gaengh mienh. Ndaawitv bun Saa^ndokc sai mienh caux ninh juangc zoux sai mienh nyei gorx-youz yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, Gi^mbe^on wuov, yiem zaangc Ziouv nyei biauv nza'hmien. Ninh mbuo oix zuqc yiem buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh ndorm-ndorm muonz-muonz ei fiev jienv Ziouv bun I^saa^laa^en Mienh nyei Leiz-Latc Sou fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Ninh mbuo aengx maaih Hemaan caux Ye^ndu^tun caux zengc njiec ginv daaih nyei mienh, dongh faaux jienv mbuox laengz zingh Ziouv, weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Hemaan caux Ye^ndu^tun liuc leiz nzatc caux cau zeiv caux nyungc-nyungc nzung nyei jaa-sic weic longc baaux nzung ceng nyei ziangh hoc. Ye^ndu^tun nyei zeiv-fun duqv zoux zuov gaengh nyei mienh. Zuangx mienh ziouc nzuonx, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Ndaawitv yaac nzuonx ganh nyei biauv weic buang waac bun ninh nyei hmuangv doic. Da'yietv Zunh Doic Douh 17 zaang. Hoc dauh gorngv, Tin-Hungh caux Ndaawitv laengz jiex ngaengc waac. Da'yietv mingh taux 15 yiemc. Ndaawitv duqv yiem jienv ganh nyei hungh dinc. Ninh gorngv mbuox douc waac mienh, Naa^tan, Mangc maah! Yie yiem jienv Si^ndaa Zongh ndiangx nyei biauv, mv baac Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang corc yiem ndopv-liuh gu'nyuoz. Naa^tan dau Ndaawitv, Yiem meih nyei hnyouv meih oix zoux haaix nyungc gunv zoux maah! Weic zuqc Tin-Hungh caux meih yiem. Dongh wuov muonz Naa^tan duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Mingh mbuox yie nyei bou, Ndaawitv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih maiv dungx gomv biauv bun yie yiem oc. Yiem yie dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung taux ih hnoi yie maiv yiem jiex yietc norm biauv. Yie yiem jiex yietc norm ndopv-liuh ciangv suiv jiex ganh norm ndopv-liuh ciangv, yiem yietc norm dorngx suiv jiex ganh norm dorngx. Da'faanh yie caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh suiv jiex nyei dorngx, yie maiv duqv mbuox jiex I^saa^laa^en nyei domh jien, dongh yie paaiv ziangx goux yie nyei baeqc fingx nyei haaix dauh. Meih weic haaix diuc maiv longc Si^ndaa Zongh ndiangx ceix norm biauv bun yie? Ih zanc mbuox yie nyei bou, Ndaawitv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie zorqv meih yiem yungh ciangv bungx ba'gi yungh nyei ziangh hoc cuotv daaih, liepc meih zoux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Maiv gunv meih mingh haaix, yie caux meih yiem. Yiem meih nyei wuov ndaangc maengx nyei yietc zungv win-wangv yie pai guangc mi'aqv. Yie oix bun meih duqv mengh dauh hlo, ndongc lungh ndiev maaih mengh dauh hlo jiex nyei mienh. Yie oix bun norm dorngx yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, yiem, yaac liepc ninh mbuo yiem wuov weic benx ninh mbuo ganh nyei dorngx, maiv zuqc aengx hnyouv lunc. Mienh waaic mienh yaac maiv duqv aengx daaih hoic ninh mbuo hnangv zinh ndaangc wuov nor, yaac maiv hnangv yie paaiv domh jien gunv I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc. Yie yaac oix hingh jiex meih nyei yietc zungv win-wangv. Maiv daan mbuoqc naaiv, yie yaac mbuox meih, Ziouv oix ceix hoz doic zeiv-fun bun meih. Meih nyei hnoi-nyieqc buangv, meih guei seix wuov zanc, yie oix bun meih nyei dorn, se meih ganh nyei cien dorn, duqv nzipc jienv meih zoux hungh. Yie yaac oix liepc ninh nyei guoqv wuonv. Ninh zungv oix gomv norm biauv bun yie yiem. Yie yaac oix liepc ninh nyei weic taux yietc liuz. Yie oix zoux ninh nyei die, ninh yaac oix zoux yie nyei dorn. Yie oix yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv ninh, maiv zorqv nzuonx hnangv yie zorqv nzuonx, maiv hnamv dongh zoux hungh ndaangc meih wuov dauh Saulo. Yie zungv oix liepc ninh yietc liuz gunv yie nyei baeqc fingx caux yie nyei guoqv. Ninh nyei hungh weic zungv oix liepc taux yietc liuz. Naa^taan zorqv Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh naaiv deix yietc zungv sic gorngv mbuox Ndaawitv. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv daux gaux nyei waac, 16 yiemc mingh taux 27 yiemc. Ndaawitv Hungh ziouc bieqc mingh zueiz jienv Ziouv nyei nza'hmien gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aac, yie se dongh haaix dauh? Yie nyei hmuangv doic yaac funx benx haaix nyungc, meih cingx daaih zoux ndongc naaiv longx bun yie? O Tin-Hungh aac, ziux meih mangc, naaiv se fai-fiuv sic. Meih yaac gorngv taux meih nyei bou nyei hoz doic zeiv-fun. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih mangc yie hnangv yie zoux dauh hlo jiex nyei mienh. Meih ndongc naaic taaih meih nyei bou, yie Ndaawitv, haih jaa gorngv haaix nyungc? Weic zuqc meih hiuv duqv yie, meih nyei bou. O Ziouv aac, weic meih nyei bou yaac ziux meih ganh nyei eix, meih zoux naaiv deix yietc zungv hlo haic nyei sic, yaac laauc yaangh naaiv deix yietc zungv hlo haic nyei sic cuotv daaih. O Ziouv aac, ziux yie mbuo ganh nyei m'normh haiz, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Cuotv liuz meih, maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Aengx maaih haaix fingx hnangv meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh? Yiem lungh ndiev se dongh naaiv fingx, Tin-Hungh zuoqc nzuonx zoux ganh nyei baeqc fingx, weic bun meih ganh duqv mengh dauh hlo. Meih yaac zoux domh mbuoqc horngh nyei sic, zunc cuotv ganh fingx mienh yiem meih nyei baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx biaux cuotv I^yipv. Meih bun I^saa^laa^en Mienh yietc liuz zoux meih ganh nyei baeqc fingx. O Ziouv aac, meih duqv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. O Ziouv aac, tov zorqv meih weic yie, meih nyei bou, caux yie nyei zeiv-fun laengz nyei waac liepc wuonv taux yietc liuz. Tov meih ei jienv meih gorngv nyei waac zoux. Meih nyei mengh ziouc liepc wuonv yaac maaih mienh yietc liuz ceng weih hlo. Ninh mbuo ziouc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv se gunv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Ninh zoux I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Ndaawitv nyei douh zong yaac duqv yiem meih nyei nza'hmien liepc wuonv. Yie nyei Tin-Hungh aac, meih laauc yaangh bun yie, meih nyei bou, hiuv duqv meih oix liepc yie nyei hoz doic zeiv-fun. Weic naaiv yie, meih nyei bou, daamv hlo nyei yiem meih nyei nza'hmien daux gaux. Ziouv aac, meih se Tin-Hungh. Meih laengz naaiv deix longx nyei sic bun yie, meih nyei bou. Weic naaiv tov meih a'hneiv ceix fuqv bun yie, meih nyei bou, nyei zeiv-fun weic bun ninh mbuo yietc liuz duqv yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv aac, meih zungv ceix fuqv bun ninh mbuo yaac oix ceix fuqv bun ninh mbuo taux yietc liuz. Da'yietv Zunh Doic Douh 18 zaang. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv mborqv jaax duqv deic-bung jangv jienv mingh. Da'yietv mingh taux 13 yiemc. Hoz daaih Ndaawitv mingh mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh, zorqv ninh mbuo yiem ninh nyei buoz-ndiev. Ninh yaac caangv duqv Fi^li^saa^die Mienh nyei gatc mungv caux huing gormx wuov norm mungv nyei fiuv-laangz. Ndaawitv yaac mborqv hingh Mo^apc Mienh. Ninh mbuo ziouc zuqc yiem ninh nyei buoz-ndiev yaac cuotv nzou bun ninh. Ndaawitv aengx mingh mborqv So^mbaa nyei hungh, Haa^ndatc^ese, aengx mborqv jienv mingh taux Haamatv, doix Haa^ndatc^ese cuotv mingh weic oix caangv oix gunv Yu^fe^ditc Ndaaih Hlen nyei dorngx. Ndaawitv caangv duqv ninh mbuo mborqv jaax nyei maaz-cie 1000 jaax, caangv maaz-cie nyei baeng 7000 dauh, caux yangh ndau nyei baeng 20000 dauh. Ninh hngaqv maaz nyei domh luangc jaan dangx kungx liouh mborqv jaax cie nyei maaz 100 dauh hnangv. Ndaa^matv^gatc nyei Silie Mienh cuotv daaih tengx So^mbaa nyei hungh, Haa^ndatc^ese. Ndaawitv daix ninh mbuo 22000 dauh baeng daic. Nqa'haav Ndaawitv liepc baeng-ciangv yiem Silie Mienh nyei deic, Ndaa^matv^gatc Zingh. Silie Mienh ziouc zuqc yiem Ndaawitv nyei buoz-ndiev yaac cuotv nzou bun ninh. Maiv gunv Ndaawitv mingh haaix, Ziouv bun ninh hingh jiex. Ndaawitv yaac caangv Haa^ndatc^ese nyei jien nanv jienv nyei jiem-torngv-baaih dorh mingh Ye^lu^saa^lem. Ndaawitv aengx mingh Haa^ndatc^ese nyei i norm zingh, Te^mbaa caux Kun, caangv duqv dongh siqv camv haic. Nqa'haav Saa^lo^morn longc zoux domh dongh siqv bunh. caux domh ndiouh caux ziex nyungc dongh siqv nyei jaa-sic. Haamatv nyei hungh, To^u, haih gorngv Ndaawitv mborqv hingh So^mbaa nyei hungh, Haa^ndatc^ese, nyei yietc zungv jun-baeng. Ninh paaiv ninh nyei dorn, Haa^ndo^lam, mingh wuic buangh Ndaawitv Hungh, gorngv waac tengx ninh a'hneiv weic ninh duqv mborqv hingh Haa^ndatc^ese, weic zuqc Haa^ndatc^ese zanc-zanc mingh caux To^u mborqv jaax. Haa^ndo^lam yaac dorh jienv longc jiem nyaanh caux dongh siqv zoux daaih nyei nyungc-nyungc jaa-sic fungx bun Ndaawitv. Ndaawitv Hungh zorqv naaiv deix jaa-sic fungx bun Ziouv caux jienv ninh zorqv yiem maanc guoqv, se yiem E^ndom, Mo^apc, Aamon Mienh, Fi^li^saa^die Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh caangv daaih nyei jiem nyaanh fungx bun Ziouv. Se^lu^yaa nyei dorn, Aa^mbi^sai, yiem nzauh horngz daix E^ndom Mienh 18000 dauh. Ninh liepc baengh ciangv yiem E^ndom. E^ndom Mienh ziouc zuqc yiem Ndaawitv nyei buoz-ndiev. Maiv gunv ninh mingh haaix, Ziouv bun Ndaawitv hingh jiex. Hoc-dauh gorngv Ndaawitv nyei jien, 14 yiemc mingh taux 17 yiemc. Hnangv naaic, Ndaawitv gunv gormx nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung yaac weic ninh nyei zuangx baeqc fingx zoux horpc, zoux baengh fim. Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, zoux gauh hlo jiex nyei domh baeng-bieiv. Aa^hi^lutv nyei dorn, Ye^ho^saa^fatv, zoux fiev sou-daan nyei jien. Aa^hi^tupv nyei dorn, Saa^ndokc, caux Aa^mbi^yaa^taa nyei dorn, Aa^hi^me^lekv, zoux sai mienh. Saa^waa^saa zoux sou-biuv. Ye^ho^yaa^ndaa nyei dorn, Mbe^naa^yaa, gunv Ke^le^ti Mienh caux Pe^letv Mienh. Ndaawitv nyei dorn mbuox duqv zoux gauh hlo jiex nyei jien. Da'yietv Zunh Doic Douh 19 zaang. Hoc-dauh gorngv Ndaawitv mborqv hingh Ammon Mienh caux Silie Mienh. Da'yietv mingh taux 19 yiemc. Hoz daaih Ammon Mienh nyei hungh, Naa^hatc, daic mi'aqv. Ninh nyei dorn nzipc jienv zoux hungh. Ndaawitv gorngv, Yie oix caux Naa^hatc nyei dorn, Haa^nun, zoux longx weic zuqc ninh nyei die zoux longx bun yie. Ndaawitv ziouc paaiv deix douc fienx mienh mingh tengx ninh jaiv nzauh, weic zuqc ninh nyei die daic. Ndaawitv nyei douc fienx mienh mingh Ammon Deic, Haa^nun wuov, oix tengx ninh jaiv nzauh wuov zanc, zoux hlo nyei Ammon Mienh gorngv mbuox Haa^nun, Meih hnamv daaih Ndaawitv paaiv mienh daaih tengx meih jaiv nzauh se weic taaih meih nyei die fai? Ninh nyei mienh maiv zeiz daaih caaiv juoqv zaah deic-bung, oix mbienv naaiv norm deic-bung fai? Haa^nun ziouc zorqv Ndaawitv nyei mienh, teix ninh mbuo nyei siaam, yaac japv ninh mbuo nyei lui-houx nangv taux ndaamv-gu'kuotv norm, aengx bungx ninh mbuo nzuonx. Maaih mienh zorqv naaiv deix mienh nyei sic mingh mbuox Ndaawitv wuov zanc, Ndaawitv paaiv mienh mingh zipv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo za'gengh nyaiv haic aqv. Hungh diex gorngv, Gunv yiem Ye^li^ko zuov siaam aengx ndaauv cingx nzuonx. Ammon Mienh hiuv duqv Ndaawitv qiex jiez ninh mbuo. Haa^nun caux Ammon Mienh mingh fungx 21000 joih nyaanh mingh Me^so^po^taa^mie. Aa^lam^maa^aa^kaa caux So^mbaa cingv ninh mbuo mborqv jaax nyei maaz-cie caux caangv maaz-cie nyei baeng. Ninh mbuo cingv duqv 32000 norm mborqv jaax nyei maaz-cie caux jienv Maa^aa^kaa nyei hungh caux ninh nyei baeng. Ninh mbuo cuotv daaih liepc ciangv yiem Me^nde^mbaa. Ammon Mienh yaac diuc nzoih ninh mbuo nyei zingh gu'nyuoz nyei baeng cuotv daaih gapv zunv mborqv jaax. Ndaawitv muangx haiz naaiv deix sic, ninh paaiv Yo^aapc caux ninh nyei yietc zungv mborqv jaax henv nyei baeng cuotv mingh. Ammon Mienh cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei zingh ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv, daaih tengx ninh mbuo wuov deix hungh ganh yiem norm dorngx nyei ndau-huaang. Yo^aapc buatc mborqv jaax nyei mienh yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx caux ninh nyei nqa'haav nqaang. Ninh ziouc ginv ziangx yiem I^saa^laa^en gauh henv jiex nyei baeng yaac bun ninh mbuo doix Silie Mienh mbaih jienv. Zengc njiec nyei baeng ninh jiu bun ninh nyei youz, Aa^mbi^sai, gunv. Aa^mbi^sai yaac bun ninh mbuo doix Ammon Mienh mbaih jienv. Yo^aapc gorngv, Se gorngv meih buatc Silie Mienh nyei qaqv gauh henv jiex yie, meih oix zuqc gaanv daaih tengx yie. Mv baac se gorngv Aamon Mienh nyei qaqv gauh henv jiex meih, yie ziouc gaanv mingh tengx meih. Oix zuqc henv yaac oix zuqc weic mbuo nyei mienh caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei zingh zoux junh zeiv mienh. Tov Ziouv zoux ziux ninh buatc horpc zuqc zoux nyei. Yo^aapc caux gan ninh wuov deix baeng cuotv mingh mborqv Silie Mienh. Silie Mienh ziouc yiem Yo^aapc nyei wuov ndaangc maengx tiux biaux. Aamon Mienh buatc Silie Mienh tiux biaux, ninh mbuo yaac yiem Yo^aapc nyei youz, Aa^mbi^qai, nyei wuov ndaangc maengx biaux bieqc zingh gu'nyuoz. Yo^aapc ziouc nzuonx Ye^lu^saa^lem. Silie Mienh buatc ninh mbuo ganh suei I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziouc paaiv douc fienx mienh mingh lorz Yu^fe^ditv Ndaaih dong bung maengx nyei Silie Mienh daaih. Haa^ndatc^ese nyei jun-baeng nyei domh baeng-bieiv, Sofakv, dorh ninh mbuo. Maaih mienh gorngv mbuox Ndaawitv. Ndaawitv ziouc heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, mingh caux Silie Mienh doix hmien ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv. Ndaawitv mbaih ziangx baeng ziouc mingh mborqv Silie Mienh. Silie Mienh aengx caux ninh mbuo mborqv, mv baac Silie Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux. Ndaawitv yaac daix Silie Mienh zaangv mborqv jaax nyei maaz-cie nyei baeng 7000 dauh, caux yangh ndau nyei baeng 40000 dauh. Aengx daix Silie nyei jun-baeng-bieiv Sofakv. Yiem Haa^ndatc^ese nyei buoz-ndiev wuov deix hungh buatc ninh mbuo zuqc I^saa^laa^en Mienh mborqv baaic, ninh mbuo ziouc caux Ndaawitv gorngv horpc, aengx yiem ninh nyei buoz-ndiev. Weic naaiv yiem naaiv mingh Silie Mienh maiv kangv tengx Aamon Mienh. Da'yietv Zunh Doic Douh 20 zaang. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv Hungh mborqv baaic Lapc^mbaa Zingh. Da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Taux cun-gen hnoi, dongh zuangx hungh diex yietc gau dorh jun-baeng cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Yo^aapc dorh jun-baeng cuotv mingh mborqv baaic Aamon Mienh nyei deic-bung, aengx mingh weih jienv oix mborqv Lapc^mbaa Zingh. Mv baac Ndaawitv corc yiem jienv Ye^lu^saa^lem nyei. Yo^aapc aengx mborqv Lapc^mbaa Zingh aengx baaic waaic nzengc mi'aqv. Ndaawitv muonz ninh mbuo nyei hungh diex ndongc nyei jiem-ningv. Naaiv norm hungh ningv maaih hniev-daauh 21 joih. Yiem wuov norm hungh ningv maaih norm jaaix haic nyei la'bieiv. Mienh aengx zorqv naaiv norm hungh ningv ndongx jienv Ndaawitv nyei m'nqorngv. Ninh yaac caangv duqv wuov norm zingh nyei ga'naaiv camv nyei, aengx dorh yiem zingh gu'nyuoz nyei mienh cuotv daaih hatc ninh mbuo longc njoux, longc porng caux bouv zoux gong. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei zoux bun Aamon Mienh nyei norm-norm zingh nyei mienh. Nqa'haav Ndaawitv caux ninh nyei zuangx jun-baeng nzuonx Ye^lu^saa^lem. Hoc dauh gorngv, Caux Fi^li^saa^die Mienh Mborqv Jaax. Da'feix taux da'betv yiemc. Hoz daaih I^saa^laa^en Mienh yiem Ge^se Zingh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Wuov zanc Hu^saa Mienh, Sipc^mbe^kai, daix dauh hlo hlang mienh nyei zeiv-fun, Sipc^bai. Fi^li^saa^die Mienh yaac zuqc suei mi'aqv. Aengx maaih nzunc I^saa^laa^en Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Maaih Jaa^i nyei dorn, En^haa^nan, daix Gatc Mienh, Go^li^atc, nyei youz, Laa^mi. Naaiv dauh mienh nyei caangh-baengx lomh nzenc suix ndatv ndie nyei biaav hlo. Aengx maaih nzunc yiem Gatc Zingh mborqv jaax. Yiem wuov maaih dauh hlo hlang nyei mienh, yietc jieqv buoz maaih juqv norm buoz-ndoqv, i jieqv fih hnangv nyei. Zaux yietc bung maaih juqv norm zaux-ndoqv, i bung fih hnangv nyei. Liemh buoz liemh zaux maaih 24 norm. Ninh yaac zoux loz-hnoi hlo hlang nyei mienh nyei zeiv-fun. Ninh huotv I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, Ndaawitv nyei gorx, Si^me^aa nyei dorn, Yo^naa^taan, cuotv mingh daix ninh aqv. Naaiv se yiem Gatc Zingh hlo hlang mienh nyei zeiv-fun. Ninh mbuo zuqc yiem Ndaawitv caux ninh nyei bou nyei buoz-ndiev zuqc daix. Da'yietv Zunh Doic Douh 21 zaang. Hoc dauh gorngv, Ndaawitv saauv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa baeqc fingx. Da'yietv yiemc mingh taux 19 yiemc. Saadaan jiez daaih oix hoic I^saa^laa^en, ziouc coqv Ndaawitv saauv I^saa^laa^en Mienh. Ndaawitv ziouc gorngv mbuox Yo^aapc caux zuangx domh baeng-bieiv, Meih mbuo oix zuqc mingh saauv I^saa^laa^en Mienh yiem Mbe^e^qe^mbaa mingh taux Ndaan. Saauv liuz, nzuonx daaih mbuox yie weic bun yie hiuv duqv maaih mbu'ziex dauh. Mv baac Yo^aapc gorngv, Tov Ziouv bun ninh nyei baeqc fingx jaa hiaangx camv ih zanc maaih nyei 100 gouv. O yie nyei ziouv, hungh diex aah! Ninh mbuo yietc zungv m'daaih benx meih nyei bou maiv zeiz? Yie nyei ziouv weic haaix diuc oix hnangv naaiv nor zoux? Weic haaix diuc oix bun naaiv deix zuiz hoic zuqc I^saa^laa^en Mienh? Mv baac Yo^aapc maiv haih ngaengc maiv duqv hungh diex nyei waac. Ninh ziouc cuotv mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung. Nqa'haav nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, Yo^aapc ziouc mingh mbuox Ndaawitv ninh saauv baeqc fingx nyei soux mouc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, haih zoux duqv baeng wuov deix, maaih 11,000 dauh. Yiem Yu^ndaa Mienh zoux duqv baeng wuov deix maaih 440,000 dauh. Mv baac Yo^aapc maiv saauv Lewi caux Mben^yaa^min Fingx nyei mienh, weic zuqc Yo^aapc youx haic hungh diex paaiv nyei waac. Tin-Hungh maiv horpc hnyouv naaiv deix saauv baeqc fingx nyei sic. Ninh ziouc dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Ndaawitv gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie zoux naaiv deix sic za'gengh dorngc zuiz hlo haic. Mv baac tov meih guangc yie, meih nyei bou nyei zuiz. Yie zoux naaiv deix sic za'gengh hngongx haic aqv. Ziouv mbuox Ndaawitv nyei douc waac mienh, Gaatc, mingh mbuox Ndaawitv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie maaih buo nyungc bun meih ginv. Meih ginv haaix nyungc, yie ziouc zoux wuov nyungc bun meih. Gaatc ziouc mingh lorz Ndaawitv yaac gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Sueih meih ginv aqv. Longc 3 hnyangx nyei domh ngorc fai 3 hlaax nyieqc zuqc win-wangv nyei nzuqc ndaauv zunc meih mbuo, fai 3 hnoi zuqc ziouv nyei nzuqc ndaauv, se zuqc domh wuon-baengc, hoic I^saa^laa^en Mienh yaac zuqc Ziouv nyei fin-mienh yiem I^saa^laa^en norm-norm dorngx zoux mietc. Ih zanc meih hnamv mangc gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau paaiv yie daaih wuov dauh. Ndaawitv gorngv mbuox Gaatc, Yie gengh haiz aqc haic aqv. Yie tov yiem Ziouv nyei buoz weic zuqc ninh za'gengh korv-lienh haic mienh. Mv baac tov maiv dungx bun yie zuqc yiem baamh mienh nyei buoz-ndiev. Ziouv ziouc bun I^saa^laa^en Mienh zuqc domh wuon-baengc, maaih 400,000 dauh I^saa^laa^en Mienh daic. Tin-Hungh yaac paaiv fin-mienh mingh mietc Ye^lu^saa^lem. Mv baac fin-mienh njiec buoz mietc nyei ziangh hoc, Ziouv buatc ziouc goiv za'eix, maiv zoux naaiv deix ciouv nyei sic. Ninh mbuox mietc mienh wuov dauh fin-mienh, Gaux aqv. Hluotv meih nyei buoz maah! Wuov zanc Ziouv nyei fin-mienh souv jienv yiem Ye^mbutc Mienh, Aa^lau^naa, nyei mborqv mbiauh ciangv. Ndaawitv cau hmien mangc, buatc Ziouv nyei fin-mienh yiem lungh caux ndau mbu'ndongx, buoz nanv jienv baeng cuotv paaiv nyei nzuqc ndaauv sung jiex Ye^lu^saa^lem gu'nguaaic. Wuov zanc Ndaawitv caux mienh gox zuqv jienv la'maah-ndie-cou mbaapv njiec hmien taux ndau. Ndaawitv gorngv mbuox Tin-Hungh, Heuc saauv baeqc fingx se dongh yie maiv zeiz? Se dongh yie baamz zuiz zoux naaiv deix waaic sic. Naaiv deix ba'gi yungh maiv zoux haaix nyungc. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, tov bun meih nyei buoz zuqc yie caux yie ganh nyei hmuangv doic hnangv. Maiv dungx bun naaiv deix domh wuon-baengc hoic meih nyei baeqc fingx aqv. Ziouv nyei fin-mienh mbuox Gaatc, Mingh mbuox Ndaawitv mingh Ye^mbutc Mienh, Aa^lau^naa, nyei mborqv mbiauh ciangv ceix norm ziec-dorngh weic Ziouv. Ndaawitv ziouc ziux Gaatc dengv Ziouv nyei mbuox gorngv nyei waac mingh zoux. Aa^lau^naa caux ninh nyei biei dauh dorn yiem mborqv mbiauh ciangv mborqv jienv mbiauh wuov zanc, Aa^lau^naa huin nzuonx buatc wuov dauh fin-mienh. Aa^lau^naa nyei biei dauh dorn ziouc bingx mi'aqv. Aa^lau^naa mangc buatc Ndaawitv hungx jienv ninh daaih, ninh ziouc yiem mborqv mbiauh ciangv cuotv mingh mbaapv njiec hmien taux ndau. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^lau^naa, Tov meih zorqv meih nyei mborqv mbiauh ciangv nyei ndau maaic bun yie, yaac maaic buangv jaax-zinh. Yie oix weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh bun baeqc fingx butv naaiv deix domh wuon-baengc dingh. Aa^lau^naa gorngv mbuox Ndaawitv, Meih gunv longc aqv. Sueih yie nyei ziouv, hungh diex, zoux ziux meih buatc horpc zuqc zoux nyei. Yie zorqv naaiv deix ngongh weic zoux buov ziec nyei ga'naaiv, zorqv mborqv mbiauh nyei jaa-sic weic zoux zaangh buov, yaac zorqv naaiv deix mbiauh weic zoux fongc horc ziec nyei laangh ziqc. Naaiv deix yietc zungv yie fungx bun meih aqv. Mv baac Ndaawitv gorngv mbuox Aa^lau^naa, Maiv zeiz lorqc. Oix zuqc bun buangv maaic nyei jaax-zinh. Yie maiv longc meih nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, yaac maiv longc baeqc baeqc duqv daaih nyei ga'naaiv weic buov ziec. Ndaawitv ziouc nziang biei joih 14 lungz jiem bun Aa^lau^naa weic maaiz wuov norm dorngx nyei ndau. Ndaawitv ziouc yiem naaic weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh yaac ziec fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux yiem ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. Ninh tov Ziouv, Ziouv yaac dau ninh, bun douz yiem lungh njiec daaih yiem buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh gu'nguaaic. Ziouv ziouc hatc fin-mienh. Fin-mienh zorqv ninh nyei nzuqc tapv jienv paaiv. Wuov zanc Ndaawitv buatc Ziouv yiem Ye^mbutc Mienh, Aa^lau^naa, nyei mborqv mbiauh ciangv dau ninh. Ninh ziouc yiem wuov zorqv ga'naaiv fongc horc ziec. Mose yiem deic-bung-huaang zoux zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh caux buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh se yiem Gi^mbe^on hlang nyei dorngx. Mv baac Ndaawitv maiv haih mingh wuov naaic Tin-Hungh, weic zuqc ninh gamh nziex Ziouv nyei fin-mienh nyei nzuqc ndaauv. Da'yietv Zunh Doic Douh, 22 zaang, da'yietv yiemc. Ndaawitv gorngv, Zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv oix zuqc yiem naaiv, weic I^saa^laa^en Mienh buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh yaac oix zuqc yiem naaiv. Hoc dauh gorngv, Liuc Leiz Ceix Zaangc Tin-Hungh Nyei Biauv. Da'nyeic yiemc mingh taux 19 yiemc. Ndaawitv hatc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei ganh fingx mienh daaih zunv. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx ninh paaiv deix zoux zuqc la'bieiv-zaangc, liuc leiz la'bieiv weic ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ndaawitv aengx liuc leiz hlieqv camv nyei weic zoux laatc gaengh nyei ding caux hlieqv-njapv, yaac liuc leiz ziangx dongh siqv camv nyei, zungv nziang maiv hingh. Ninh aengx liuc leiz si^ndaa zongh ndiangx camv haic, zungv saauv maiv hingh aqv. Weic zuqc Sai^ndorn caux Tailaqv Mienh dorh ndiangx camv haic bun Ndaawitv. Ndaawitv gorngv, Yie nyei dorn, Saa^lo^morn, hnyangx-jeiv corc lunx nyei, yaac maiv gaengh duqv hoqc hiuv haaix nyungc camv. Oix zuqc weic Ziouv ceix wuov norm biauv yaac oix zuqc za'gengh zoux nzueic, maaih njang-laangc, maaih mengh dauh longx gormx lungh ndiev maanc guoqv. Weic naaiv yie oix liuc leiz ziangx ga'naaiv ceix wuov norm biauv. Ndaawitv maiv gaengh guei seix ninh ziouc mbenc ziangx ga'naaiv camv nyei. Ndaawitv heuc ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, daaih jaa waac mbuox ninh. Ninh oix zuqc weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ceix norm biauv. Ndaawitv gorngv mbuox ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, Yie nyei dorn aac, yie maaih hnyouv weic Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, nyei mengh ceix norm biauv. Mv baac yie duqv Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie, Meih bun mienh nyei nziaamv liouc cuotv camv haic yaac mborqv domh jaax camv nzunc. Meih maiv duqv weic yie nyei mengh ceix norm biauv, weic zuqc meih yiem yie nyei nza'hmien liouc mienh nyei nziaamv cuotv njiec taux ndau-beih camv haic. Mangc maah! Meih oix duqv dauh dorn, se zoux taaih-baengh nyei dorn. Yie oix bun ninh taaih-baengh nyei yiem, maiv zuqc weih gormx nyei win-wangv hoic. Ninh nyei mbuox oix heuc Saa^lo^morn. Ninh gunv nyei hnoi-nyieqc yie oix bun I^saa^laa^en baengh orn taaih-baengh nyei yiem. Ninh oix weic yie nyei mengh ceix norm biauv. Ninh oix zoux yie nyei dorn, yie yaac oix zoux ninh nyei die. Yie oix liepc ninh nyei hungh weic yiem I^saa^laa^en taux yietc liuz. Yie nyei dorn aac, tov Ziouv caux meih yiem, bun meih zoux duqv tong yaac weic Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, ceix norm biauv, hnangv ninh gorngv meih oix zoux nor. Tov Ziouv ceix cong-mengh bun meih haih mengh baeqc, weic ninh bun meih gunv I^saa^laa^en nyei deic-bung wuov zanc meih haih ei jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc. Hnangv naaic, se gorngv meih gan longx Ziouv longc Mose jiu bun I^saa^laa^en nyei leiz-latc caux leiz, meih ziouc zoux duqv tong. Meih oix zuqc henv yaac daamv hlo, maiv dungx gamh nziex fai hnyouv namx. Yie zoux duqv kouv nyei, liuc leiz zoux Ziouv nyei biauv, maaih jiem 21 sinx joih, nyaanh 210 sinx joih, dongh siqv caux hlieqv camv haic, zungv maiv haih nziang. Yie yaac liuc leiz ndiangx caux la'bieiv. Meih corc aengx oix jaa deix duqv nyei. Meih yaac maaih zaangc mienh camv haic, maaih zuqc la'bieiv nyei zaangc, ceix biauv nyei zaangc, Ndiangx-zaangc caux maaih banh zeic zoux nyungc-nyungc gong nyei zaangc mienh longc jiem nyaanh, dongh siqv caux hlieqv zoux nyungc-nyungc. Ih zanc jiez gorn aqv maah! Tov Ziouv caux meih yiem. Ndaawitv aengx paaiv I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx bieiv zeiv tengx ninh nyei dorn, Saa^lo^morn. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo yiem maiv zeiz? Ninh yaac bun meih mbuo feix bung taaih-baengh nyei maiv zeiz? Weic zuqc ninh zorqv naaiv norm deic-bung nyei baeqc fingx jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev. Naaiv norm deic-bung caux naaiv norm deic-bung nyei mienh ziouc yiem Ziouv caux ninh nyei baeqc fingx nyei buoz-ndiev. Ih zanc meih mbuo oix zuqc liepc fiem liepc eix lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiez gorn ceix Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc aqv. Hnangv naaic meih mbuo haih dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang caux Tin-Hungh nyei cing-nzengc jaa-sic bieqc daaih an jienv weic Ziouv nyei mengh liepc daaih nyei biauv. Da'yietv Zunh Doic Douh 23 zaang, da'yietv yiemc. Ndaawitv hnyangx-jeiv gox haic aqv. Ninh liepc ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Hoc dauh gorngv Lewi Mienh. Da'nyeic yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ndaawitv heuc I^saa^laa^en nyei zuangx bieiv zeiv caux sai mienh caux Lewi Mienh daaih zunv. Ninh mbuo saauv Lewi Mienh 30 hnyangx faaux maengx nyei m'jangc dorn, yietc zungv maaih 38000 dauh. Ndaawitv gorngv, Yiem naaiv deix mienh gu'nyuoz oix zuqc maaih 24000 dauh gunv zaangc Ziouv nyei biauv nyei gong. Maaih 9000 oix zuqc zoux jien caux domh jien. Maaih 4000 dauh oix zuqc zoux zuov gaengh mienh. Aengx maaih 4000 dauh oix zuqc longc yie liuc leiz ziangx zoux nzung nyei jaa-sic ceng Ziouv. Ndaawitv zorqv Lewi Mienh bun nqoi ziux Lewi nyei dorn, Geson, Kohaatv caux Maa^laa^li nyei bung-buonc. Hoc dauh gorngv Geson Mienh. Da'cietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Geson maaih i dauh dorn, Laa^ndaan caux Si^me^i. Laa^ndaan maaih buo dauh dorn. Dorn-hlo heuc Ye^hi^en, aengx maaih Se^taam caux Yo^en. Si^me^i maaih buo dauh dorn, maaih Se^lo^motv, Yaa^si^en caux Haalaan. Naaiv se Laa^ndaan nyei bung-buonc bieiv zeiv. Si^me^i maaih biei dauh dorn, maaih Yaahaatc, Zizaa, Ye^utc caux Mbe^li^yaa. Naaiv deix biei dauh zoux Si^me^i nyei dorn. Yaahaatc zoux dorn-hlo, Zisaa dorn-da'naix. Mv baac Ye^utc caux Mbe^li^yaa maiv maaih dorn camv, ziouc funx benx yietc bung yaac ziux yietc bung mienh paaiv gong. Hoc dauh gorngv Kohaatv Mienh. 12 yiemc mingh taux 20 yiemc. Kohaatv maaih biei dauh dorn, maaih Amlaam, Itc^haa, He^mbo^lon caux Utc^si^en. Amlaam nyei dorn maaih Aalon caux Mose. Aalon caux ninh nyei zeiv-fun ganh ca'lengc duqv ginv cuotv daaih weic yietc liuz goux gauh cing-nzengc jiex nyei ga'naaiv, weic yiem Ziouv nyei nza'hmien buov hung fu-sux ninh, dengv ninh nyei mengh buang waac taux yietc liuz. Tin-Hungh nyei mienh, Mose, nyei zeiv-fun funx bieqc Lewi Fingx. Mose nyei dorn maaih Gesom caux E^li^ye^se. Gesom nyei dorn-hlo, Se^mbu^en. E^li^ye^se nyei dorn-hlo, Le^hapc^yaa. E^li^ye^se maiv maaih ganh dauh dorn, mv baac Le^hapc^yaa maaih dorn camv nyei. Itc^haa nyei dorn-hlo, Se^lo^mitv. He^mbo^lon nyei dorn maaih Ye^li^yaa zoux dorn-hlo, Aa^maa^li^yaa zoux da'nyeic dauh, Yaa^si^en zoux da'faam, Ye^kaa^me^am zoux da'feix. Utc^si^en nyei dorn maaih Mikaa zoux dorn-hlo, Itc^si^yaa zoux da'nyeic. Hoc dauh gorngv Me^laa^li Mienh. 21 yiemc mingh taux 32 yiemc. Me^laa^li nyei dorn maaih Maali caux Musi. Maali nyei dorn maaih E^le^aa^saa caux Kitv. E^le^aa^saa maiv maaih dorn, ninh daic mi'aqv. Ninh kungx maaih sieqv hnangv. Ninh mbuo nyei baeqc muoz-doic, Kitv, nyei dorn longc ninh mbuo zoux auv. Musi maaih buo dauh dorn, maaih Maali, Ede caux Ye^le^motv. Naaiv se Lewi nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, se ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv, ziux mouz dauh mienh nyei mbuox nyei sou mouc, fiev jienv 20 hnyangx faaux maengx nyei m'jangc dorn, yiem zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux wuov deix. Ndaawitv gorngv, Weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, bun ninh nyei baeqc fingx duqv baengh orn, ninh ziouc duqv yietc liuz yiem Ye^lu^saa^lem. Lewi Mienh ziouc maiv zuqc gaeng zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh caux yiem ndopv-liuh longc nyei jaa-sic. Ziux Ndaawitv paaiv nyei setv mueiz waac, oix zuqc saauv Lewi Mienh nyei m'jangc dorn yiem 20 hnyangx faaux maengx. Lewi Mienh nyei gong se oix zuqc tengx Aalon nyei zeiv-fun zoux ninh mbuo fu-sux zaangc Ziouv nyei biauv nyei gong. Maaih gong liuc leiz laatc gu'nyuoz nyei dorngx caux weih gormx nyei qongx-qongx. Yaac oix zuqc saax yietc zungv cing-nzengc nyei ga'naaiv yaac zoux nyungc-nyungc gong weic fu-sux zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo oix zuqc liuc leiz gengx nyei njuov, fongc horc ziec nyei laangh ziqc nyei mbuonx-muonc, maiv maaih bingv nyei njuov-bieqc, ziqv daaih nyei njuov, zorpc jienv ga'lanv youh nyei njuov, aengx liuc leiz nyungc-nyungc hlaau caux ndorqc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo oix zuqc ndorm-ndorm souv jienv laengz zingh ceng Ziouv, muonz-muonz fih hnangv nyei zoux, taux Dingh Gong Hnoi caux siang-hlaax caux yietc zungv dingc daaih nyei zipv. Haaix zanc dorh buov ziec nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv nyei ziangh hoc, yaac oix zuqc laengz zingh ceng Ziouv ziux dingc daaih qiemx longc nyei mienh camv zoqc nyei sou mouc weic zanc-zanc yiem Ziouv nyei nza'hmien fu-sux. Hnangv naaic Lewi Mienh ziouc goux wuic buangh nyei ndopv-liuh caux cing-nzengc nyei dorngx, yaac tengx ninh mbuo nyei gorx-youz, Aalon nyei zeiv-fun, zoux zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux nyei gong. Da'yietv Zunh Doic Douh 24 zaang. Hoc dauh gorngv paaiv bun sai mienh zoux nyei gong. 1 mingh taux 19 yiemc. Naaiv se Aalon nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo bun nqoi nyei jauv. Aalon nyei dorn maaih Naandapc, Aa^mbi^hu, E^le^aa^saa caux I^taa^maa. Mv baac Naandapc caux Aa^mbi^hu daic ndaangc ninh mbuo nyei die, yaac maiv maaih fu'jueiv. E^le^aa^saa caux I^taa^maa ziouc zoux sai mienh nyei gong. E^le^aa^saa nyei zeiv-fun, Saa^ndokc, caux I^taa^maa nyei zeiv-fun, Aa^hi^me^lekv, tengx Ndaawitv zorqv ninh mbuo juangc fingx nyei gorx-youz bun nqoi benx yietc guanh yietc guanh, ziux paaiv ziangx oix fu-sux nyei gong. Yiem E^le^aa^saa nyei zeiv-fun maaih bungx-buonc nyei bieiv zeiv gauh camv yiem I^taa^maa nyei zeiv-fun. Ninh mbuo ziux naaic bun nqoi. E^le^aa^saa nyei zeiv-fun maaih 16 dauh bieiv zeiv, I^taa^maa nyei zeiv-fun maaih hietc dauh. Ninh mbuo ziouc dingc maengc mangc, bun nqoi gong fih hnangv nzengc weic zuqc E^le^aa^saa nyei zeiv-fun caux I^taa^maa nyei zeiv-fun maaih singx dinc nyei bieiv zeiv caux Tin-Hungh nyei bieiv zeiv. Lewi Mienh, Ne^taa^en nyei dorn, Se^mai^aa, sou biuv, dorng jienv hungh diex caux jien fiev ninh mbuo nyei mbuox. Maaih Saa^ndokc sai mienh caux Aa^mbi^yaa^taa nyei dorn, Aa^hi^me^lekv, caux Lewi Mienh caux sai mienh nyei bungx-buonc bieiv zeiv mangc jienv. Ninh mbuo tiuv jienv ginv dauh E^le^aa^saa wuov jauv nyei bieiv zeiv, aengx ginv dauh I^taa^maa wuov jauv nyei bungx-buonc bieiv zeiv. Dingc maengc mangc ginv da'yietv dauh maaih Ye^ho^yaa^lipv, da'nyeic dauh Ye^ndaa^yaa, da'faam dauh Haalim, da'feix dauh Se^o^lim, da'hmz dauh Man^ki^yaa, da'luoqc dauh Mi^yaa^min, da'cietv dauh Hakv^kotc, da'betv dauh Aa^mbi^yaa, da'juov dauh Ye^su^aa, da'10 dauh Se^kaa^ni^yaa, 11 wuov dauh E^li^yaa^sipv, 12 wuov dauh Yaa^kim, 13 wuov dauh Hupc^baa, 14 wuov dauh Ye^se^mbe^apc. 15 wuov dauh Mbin^gaa. 16 wuov dauh Im^me. 17 wuov dauh He^si. 18 wuov dauh Hapv^bitv^setv. 19 wuov dauh Be^taa^hi^yaa. 20 wuov dauh Ye^he^se^ken. 21 wuov dauh Yaa^kin. 22 wuov dauh Gaa^mun. 23 wuov dauh Nde^lai^yaa. 24 wuov dauh Maa^aa^si^yaa. Naaiv deix mienh se ziux paaiv daaih nyei gong-buonc bieqc zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux. Ninh mbuo ei ninh mbuo nyei ong-taaix, Aalon, liepc daaih nyei leiz, se ziux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hatc ninh nyei waac. Hoc dauh gorngv zengc njiec nyei Lewi Mienh. 20 yiemc mingh taux 31 yiemc. Naaiv se Lewi Mienh zengc njiec nyei zeiv-fun. Am^laam nyei zeiv-fun maaih Se^mbu^en. Se^mbu^en nyei zeiv-fun maaih Ye^nde^yaa. Le^hapc^yaa nyei zeiv-fun da'yietv dauh Itc^si^yaa. Itc^haa Mienh nyei zeiv-fun maaih Se^lo^motv. Se^lo^motv nyei zeiv-fun maaih Yaa^haatc. He^mbo^lon nyei zeiv-fun maaih Ye^li^yaa zoux da'yietv, Aa^maa^li^yaa zoux da'nyeic, Yaa^haa^si^en zoux da'faam, Ye^kaa^me^am zoux da'feix. Utc^si^en nyei zeiv-fun maaih Mi^kaa. Mi^kaa nyei zeiv-fun maaih Saa^mi. Mi^kaa nyei youz se Itc^si^yaa. Itc^si^yaa nyei zeiv-fun maaih Se^kaa^li^yaa. Me^laa^li nyei dorn maaih Maali caux Musi. Yaa^aa^si^yaa nyei dorn maaih Mbeno. Me^laa^li nyei zeiv-fun maaih Yaa^aa^si^yaa nyei zeiv-fun Mbeno, So^ham, Sakc^ge caux Ipv^li. Maali nyei zeiv-fun maaih E^le^aa^saa. E^le^aa^saa maiv maaih dorn. Maaih Kitv nyei dorn, Ye^laa^me^en. Musi nyei zeiv-fun maaih Maali, E^nde caux Ye^li^motv. Naaiv se Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Dorn-hlo caux dorn-faix nyei bung-buonc bieiv zeiv fih hnangv ninh mbuo nyei gorx-youz. Aalon nyei zeiv-fun dorng jienv Ndaawitv Hungh, Saa^ndokc, Aa^hi^me^lekv caux Lewi Fingx nyei zuangx mienh caux sai mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv dingc maengc mangc. Da'yietv Zunh Doic Douh 25 zaang. Hoc dauh gorngv baaux nzung nyei mienh. Da'yietv mingh taux 31 yiemc. Ndaawitv caux zaangc Ziouv nyei biauv nyei jien ganh ca'lengc paaiv deix Aa^saapv, Hemaan caux Ye^ndu^tun nyei zeiv-fun patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, nqaapv caux zeiv, douc Tin-Hungh nyei waac. Maaih Aa^saapv nyei biei dauh dorn, maaih Sakc^ge, Yosepv, Ne^taa^ni^yaa caux Aa^chaa^le^laa. Aa^saapv dorh ninh mbuo. Aa^saapv yaac douc Tin-Hungh nyei waac ziux hungh diex paaiv. Maaih Ye^ndu^tun nyei juqv dauh dorn, Ge^ndaa^li^yaa, Se^li, Ye^saa^yaa, Si^me^i, Haa^saa^bi^yaa caux Matv^ti^ti^yaa. Ninh mbuo nyei die, Ye^ndu^tun, dorh ninh mbuo. Ye^ndu^tun douc Tin-Hungh nyei waac, longc daanh baah laengz zingh yaac ceng Ziouv. Maaih Hemaan nyei 14 dauh dorn, Mbukc^ki^yaa, Matv^taa^ni^yaa, Utc^si^en, Se^mbu^en, Ye^li^motv, Haa^nan^yaa, Haa^naa^ni, E^li^yaa^taa, Gitv^ndan^ti, Lo^mam^ti^e^se, Yotv^mbe^kaa^saa, Man^lo^ti, Ho^ti caux Maa^haa^si^otc. Naaiv deix yietc zungv zoux hungh diex nyei douc waac mienh. Hemaan nyei dorn, Tin-Hungh ziux ninh laengz taaih Hemaan nyei waac ceix bun Hemaan duqv 14 dauh dorn, buo dauh sieqv. Naaiv deix yietc zungv mienh maaih ninh mbuo nyei die dorh weic nqaapv caux zeiv, patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, baaux nzung yiem zaangc Ziouv nyei biauv, yiem Tin-Hungh nyei biauv fu-sux. Aa^saapv, Ye^ndu^tun caux Hemaan yaac ziux hungh diex paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei gorx-youz, dongh hoqc duqv nzung nyei jauv liouc nyei weic ceng Ziouv, yietc zungv maaih 288 dauh. Naaiv deix yietc zungv maiv gunv gox lunx, fin-saeng fai horqc saeng dingc maengc mangc weic bun nqoi gong. Dingc da'yietv nzunc se Aa^sapc nyei buonc ndortv zuqc Yosepv caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'nyeic nzunc ndortv zuqc Ge^ndaa^li^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'faam nzunc ndortv zuqc Sakc^ge caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'feix nzunc ndortv zuqc I^saa^li caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'hmz nzunc ndortv zuqc Ne^taa^ni^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'luoqc nzunc ndortv zuqc Mbukc^gi^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'cietv nzunc ndortv zuqc Ye^saa^le^laa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'betv nzunc ndortv zuqc Ye^saa^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'juov nzunc ndortv zuqc Matv^taa^ni^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'10 nzunc ndortv zuqc Si^me^i caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 11 wuov nzunc ndortv zuqc Haa^saa^len caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 12 wuov nzunc ndortv zuqc Haa^saa^bi^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 13 wuov nzunc ndortv zuqc Su^mbaa^en caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 14 wuov nzunc ndortv zuqc Matv^ti^ti^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 15 wuov nzunc ndortv zuqc Ye^le^motv caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 16 wuov nzunc ndortv zuqc Haa^nan^yaa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 17 wuov nzunc ndortv zuqc Yotv^mbe^kaa^saa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 18 wuov nzunc ndortv zuqc Haa^naa^ni caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 19 wuov nzunc ndortv zuqc Man^lo^ti caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 20 wuov nzunc ndortv zuqc E^li^yaa^taa caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 21 wuov nzunc ndortv zuqc Ho^ti caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 22 wuov nzunc ndortv zuqc Gitc^ndan^ti caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 23 wuov nzunc ndortv zuqc Maa^haa^si^otc caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. 24 wuov nzunc ndortv zuqc Lo^mam^ti^e^se caux ninh nyei dorn, ninh nyei gorx-youz, 12 dauh. Da'yietv Zunh Doic Douh 26 zaang. Hoc dauh gorngv zuov gaengh nyei mienh. Da'yietv mingh taux 19 yiemc. Zuov gaengh nyei guanh-guanh mienh maaih hnangv naaiv. Ko^laa Mienh maaih Ko^le nyei dorn, Me^se^le^mi^yaa, se yietc dauh Aa^sapc nyei zeiv-fun. Me^se^le^mi^yaa maaih dorn nyei, dorn-hlo Se^kaa^li^yaa. Da'nyeic dauh Ye^ndi^yaa^en, da'faam dauh Se^mbaa^ndi^yaa, da'feix dauh Yatv^ni^en, da'hmz dauh Elaam, da'luoqc dauh Ye^ho^haa^nan, da'cietv dauh E^li^ho^nai. O^mbetc^e^ndom yaac maaih dorn nyei, dorn-hlo Se^mai^aa, da'nyeic dauh Ye^ho^saa^mbatc, da'faam dauh Yo^aa, da'feix dauh Saakaa, da'hmz dauh Ne^taan^en, da'luoqc dauh Am^mi^en, da'cietv dauh Itc^saa^kaa, da'betv dauh Be^un^le^tai. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun O^mbetc^e^ndom, ninh nyei dorn, Se^mai^aa, yaac maaih dorn nyei. Ninh mbuo gunv ninh mbuo nyei die nyei jaa-dingh weic zuqc ninh mbuo haih haic. Se^mai^aa nyei dorn maaih Otc^ni, Le^faa^en, O^mbetc caux En^saa^mbatc. Ninh mbuo nyei gorx-youz, E^li^hu caux Se^maa^ki^yaa, yaac zoux maaih banh zeic nyei mienh. Naaiv deix yietc zungv se O^mbetc^e^ndom nyei zeiv-fun. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei dorn caux ninh mbuo nyei gorx-youz maaih banh zeic, maaih qaqv puix zoux singx dinc nyei gong. O^mbetc^e^ndom nyei zeiv-fun yietc zungv maaih 62 dauh. Me^se^le^mi^yaa maaih dorn caux gorx-youz zoux maaih banh zeic nyei mienh yietc zungv maaih 18 dauh. Me^laa^li nyei zeiv-fun. Hosaa maaih dorn nyei. Da'yietv dauh Simli. Maiv gunv ninh maiv zeiz dorn-hlo, ninh nyei die paaiv ninh zoux bieiv zeiv. Da'nyeic dauh Hin^ki^yaa, da'faam dauh Te^mbaa^li^yaa, da'feix dauh Se^kaa^li^yaa. Hosaa nyei dorn caux gorx-youz yietc zungv maaih 13 dauh. Naaiv deix zuov gaengh nyei guanh ziux ninh mbuo nyei bieiv zeiv maaih gong yiem zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux hnangv ninh mbuo nyei gorx-youz nor. Maiv gunv hlo faix, ninh mbuo ziux bungx-buonc dingc maengc mangc gaax haaix dauh zuov haaix dauh gaengh. Ndortv zuqc Se^le^mi^yaa zuov dong bung gaengh, ninh mbuo yaac weic ninh nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, dingc maengc mangc, se yietc dauh caangh laangh nyei mienh guai mienh, maaih cong-mengh nyei mienh. Ndortv zuqc ninh oix zuqc zuov baqv bung gaengh. Ndortv zuqc O^mbetc^e^ndom zuov naamh bung gaengh. Ndortv zuqc ninh nyei dorn zuov siou ga'naaiv nyei biauv. Ndortv zuqc Supv^bim caux Hosaa zuov fai bung gaengh caux yiem faaux wuov jiex nyei jauv nyei San^le^ketv gaengh. Ninh mbuo zuov gaengh yietc guanh jiex yietc guanh. Mouz hnoi zuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv dong bung maaih juqv dauh, baqv bung maaih biei dauh, naamh bung maaih biei dauh, yaac maaih i dauh zuov siou ga'naaiv wuov biauv. Yiem fai bung maengx maaih biei dauh zuov wuov jauv, maaih i dauh zuov yiem biauv nyei ga'nyiec maengx laatc gu'nyuoz. Naaiv se Kolaa caux Me^laa^li nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo bun nqoi zoux zuov gaengh nyei guanh. Hoc dauh gorngv, zuov siou ga'naaiv nyei dorngx nyei Lewi Mienh. 20 yiemc mingh taux 32 yiemc. Lewi Mienh, Aa^hi^yaa, gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx caux fungx bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nyei dorngx. Geson Mienh, Laa^ndaan nyei zeiv-fun, se Geson Mienh, Laa^ndaan nyei bungx-buonc bieiv zeiv, maaih Laa^ndaan nyei dorn, Ye^hi^e^li, caux Ye^hi^e^li nyei i dauh dorn, Se^taam, caux ninh nyei youz, Yo^en. Ninh mbuo gunv zaangc Ziouv nyei biauv nyei siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Yiem Am^laam Mienh, Itc^haa Mienh, He^mbo^lon Mienh caux Utc^si^en Mienh nyei zeiv-fun maaih Mose nyei dorn, Geson, nyei zeiv-fun, Su^mbaa^en, zoux bieiv gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Aengx maaih ninh nyei gorx-youz, E^li^ye^se nyei dorn, Le^hapv^yaa, Le^hapv^yaa nyei dorn, Ye^saa^yaa, Ye^saa^yaa nyei dorn, Yo^laam, Yo^laam nyei dorn, Sikc^li, Sikc^li nyei dorn, Se^lo^mitv. Se^lo^mitv caux ninh nyei gorx-youz goux siou fungx bun Tin-Hungh nyei yietc zungv ga'naaiv nyei dorngx, se Ndaawitv caux bungx-buonc bieiv zeiv caux gunv 1000 dauh baeng, 100 dauh baeng nyei baeng-bieiv caux jun-baeng-bieiv fongc horc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zorqv deix ninh mbuo mborqv jaax caangv daaih nyei ga'naaiv fongc horc weic zorc zaangc Ziouv nyei biauv. Douc waac mienh, Saa^mu^en, caux Kitv nyei dorn, Saulo, caux Ne nyei dorn, Apc^ne, caux Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, fongc horc nyei yietc zungv ga'naaiv Se^lo^mitv caux ninh nyei gorx-youz gunv. Itc^haa Mienh, Ke^naa^ni^yaa, caux ninh nyei dorn mbuo, ninh mbuo paaiv gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'nyiec maengx nyei sic, se zoux I^saa^laa^en nyei jien caux domh jien. He^mbo^lon Mienh, Haa^saa^bi^yaa, caux ninh nyei gorx-youz 1700 dauh maaih banh zeic nyei mienh, yiem I^saa^laa^en, Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx, ndiuc leiz ziouv caux hungh diex nyei yietc zungv gong. He^mbo^lon Mienh, Ye^li^yaa, ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc nyei douh zong daan zoux He^mbo^lon Mienh nyei bieiv zeiv, doix Ndaawitv zoux hungh 40 hnyangx wuov hnyangx. Mienh yiem ninh mbuo nyei douh zong lorz buatc maaih banh zeic nyei He^mbo^lon Mienh yiem Gi^le^aatc Deic, Yaa^se wuov. Ye^li^yaa maaih 2700 dauh gorx-youz. Yietc zungv maaih banh zeic nyei mienh yaac zoux bungx-buonc nyei bieiv zeiv. Ndaawitv paaiv ninh mbuo yiem Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh mbu'ndongx gunv Tin-Hungh caux hungh diex nyei yietc zungv gong. Da'yietv Zunh Doic Douh 27 zaang. Hoc dauh gorngv Ndaawitv paaiv baeng nyei bieiv zeiv. Da'yietv mingh taux 15 yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh nyei mbuox ziux ninh mbuo nyei bung-buonc bieiv zeiv caux gunv 1000, gunv 100 dauh baeng nyei bieiv zeiv, aengx maaih fu-sux hungh diex nyei jien, dongh liuc leiz mbenc hlaax jiex hlaax ziangh hnyangx tiuv bieqc cuotv nyei baeng-guanh nyei nyungc-nyungc sic. Guanh-guanh baeng maaih 24000 dauh. Da'yietv hlaax, da'yietv guanh maaih Sapc^ndi^en nyei dorn, Yaa^so^mbe^am, zoux bieiv zeiv. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Ninh zoux Beletv nyei zeiv-fun, weic da'yietv hlaax zoux zuangx baeng-bieiv nyei domh bieiv zeiv. Aa^ho^hai Mienh, Ndo^ndai, gunv da'nyeic hlaax nyei baeng-guanh. Mikv^lotv zoux ninh nyei guanh nyei bieiv zeiv. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'faam hlaax, da'faam guanh nyei bieiv zeiv se Ye^ho^yaa^ndaa, Sai Mienh nyei dorn, Mbe^naa^yaa. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Mbe^naa^yaa se yietc dauh wuov deix 30 dauh henv haic nyei junh zeiv mienh. Zungv gunv wuov deix 30 dauh. Ninh nyei dorn, Am^mi^saa^mbatc, zoux ninh nyei guanh nyei bieiv zeiv. Da'feix hlaax, da'feix guanh nyei bieiv zeiv se Yo^aapc nyei youz, Aa^saa^hen. Ninh nyei dorn, Se^mbaa^ndi^yaa, nzipc jienv ninh zoux. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'hmz hlaax, da'hmz guanh nyei bieiv zeiv maaih I^saa^laa Mienh, Samhutc. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'luoqc hlaax, da'luoqc guanh nyei bieiv zeiv maaih Te^ko^aa Mienh, Ikc^ketc nyei dorn, I^laa. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'cietv hlaax, da'cietv guanh nyei bieiv zeiv maaih E^faa^im Fingx, Belon Mienh, Heletv Te. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'betv hlaax, da'betv guanh nyei bieiv zeiv se Zelaa nyei bung-buonc, Husaa Mienh, Sipv^mbe^kai. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'juov hlaax, da'juov guanh nyei bieiv zeiv maaih Mben^yaa^min Fingx, Aa^naa^totv Mienh, Aa^mbi^ye^se. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Da'ziepc hlaax, da'ziepc guanh nyei bieiv zeiv maaih Zelaa nyei bung-buonc, Ne^to^faa Mienh, Mbaa^haa^lai. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. 11 hlaax, 11 wuov guanh nyei bieiv zeiv maaih E^faa^im Fingx, Bilaa^ton Mienh, Mbe^naa^yaa. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. 12 hlaax, 12 wuov guanh nyei bieiv zeiv maaih Ne^to^faa Mienh, Otc^ni^en nyei bung-buonc, Hen^ndai. Ninh nyei guanh maaih 24000 dauh. Hoc dauh gorngv liuc leiz mouz fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Liuc leiz fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv maaih hnangv naaiv. Fingx, liuc leiz fingx nyei bieiv zeiv. Lu^mben Fingx, Sikc^li nyei dorn, E^li^ye^se. Si^me^on Fingx, Maa^aa^kaa nyei dorn, Se^faa^ti^yaa. Lewi Fingx, Ke^mu^en nyei dorn, Haa^saa^bi^yaa. Aalon nyei zeiv-fun, Saa^ndokc. Yu^ndaa Fingx se Ndaawitv nyei yietc dauh gorx, E^li^hu. Itc^saa^kaa Fingx, Mi^kaa^en nyei dorn, Omli. Se^mbu^lun Fingx, O^mbaa^ndi nyei dorn, Itc^mai^aa. Napv^taa^li Fingx, Atc^li^en nyei dorn, Ye^li^motv. E^faa^im Fingx, Aa^saa^si^yaa nyei dorn, Ho^se^yaa. Maa^natv^se Ndaamv-Fingx, Be^ndaa^yaa nyei dorn, Yo^en. Yiem Gi^le^aatc nyei Maa^natv^se nyei ndaamv-fingx, Itc^ndo nyei dorn, Se^kaa^li^yaa. Mben^yaa^min Fingx, Apc^ne nyei dorn, Yaa^aa^si^en. Ndaan Fingx, Ye^lo^haam nyei dorn, Aa^saa^len. Naaiv se fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Ndaawitv maiv saauv 20 hnyangx ga'ndiev maengx nyei m'jangc dorn nyei soux mouc, weic zuqc Ziouv laengz bun I^saa^laa^en Mienh ndongc lungh nyei hleix camv. Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, jiez gorn saauv mv baac saauv maiv ziangx. Laaic ninh saauv baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh zuqc Tin-Hungh nouz. Saauv nyei soux mouc maiv duqv fiev jienv Ndaawitv nyei hungh douh daan. Hoqc dauh gorngv, Goux Hungh Diex Nyei Jaa-Dingh Ga'naaiv Nyei Bieiv Zeiv, 25 yiemc mingh taux 31 yiemc. Aa^ndi^en nyei dorn, Atc^maa^wetv, goux hungh diex siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Utc^si^yaa nyei dorn, Yo^naa^taan, goux siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx yiem domh zingh ga'nyiec maengx nyei fiuv-mungv fiuv-laangz caux laauh. Kelupv nyei dorn, E^saa^li, goux yietc zungv yiem lingh deic zoux gong nyei mienh. Laamaa Mienh, Si^me^i, goux yietc zungv a'ngunc huingx. Se^faam Mienh, Sapc^ndi, goux siou yiem a'ngunc huingx cuotv daaih nyei a'ngunc diuv nyei dorngx. Ge^nde Mienh, Mbaa^an^haa^nan, goux yiem fai bung nyei mbong-juoqv nyei ga'lanv caux ngongh nyorx biouv nyei ndiangx. Yo^aatc ziux goux siou ga'lanv youh nyei dorngx. Saalon Mienh, Sitv^lai, goux yiem Saalon nyei miev-ciangv nyei ngongh guanh. Atc^lai nyei dorn, Saafatv, goux yiem horngz yungz nyei ngongh guanh. I^saa^maa^en Mienh, O^mbin, goux lorh torh guanh. Me^lo^notv Mienh, Ye^ndaa^yaa, goux lorh guanh. Haagaa Mienh, Yaasitv, goux ba'gi yungh guanh caux yungh guanh. Naaiv deix yietc zungv zoux liuc leiz Ndaawitv Hungh nyei jaa-dingh nyei mienh. Hoqc dauh gorngv, Ndaawitv Hungh Nyei Caangh Laangh Mienh, 32 yiemc taux 34 yiemc. Ndaawitv nyei youz diex, Yo^naa^taan, maaih cong-mengh zoux caangh laangh nyei mienh yaac zoux sou-biuv. Hakv^mo^ni nyei dorn, Ye^hi^en, goux hungh dorn. Aa^hi^to^fen yaac zoux hungh diex nyei caangh laangh mienh. Aan^ki Mienh, Hu^sai, zoux hungh nyei doic. Aa^hi^to^fen daic mingh, nqa'haav maaih Mbe^naa^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^ndaa caux Aa^mbi^yaa^taa, nzipc jienv zoux caangh laangh mienh. Yo^aapc zoux hungh diex nyei jun-baeng nyei domh baeng-bieiv. Da'yietv Zunh Doic Douh 28 zaang. Hoqc dauh gorngv, Ndaawitv jiu gong bun Saa^lo^morn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'yietv yiemc mingh taux 21 yiemc. Ndaawitv heuc I^saa^laa^en nyei zuangx jien gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem, se heuc fingx-fingx nyei bieiv zeiv, fu-sux hungh diex nyei guanh-guanh baeng nyei bieiv zeiv, caux gunv 1000 dauh baeng, 100 dauh baeng nyei bieiv zeiv, liuc leiz hungh caux hungh dorn nyei jaa-dingh caux saeng-kuv wuov deix, caux goux hungh dinc nyei jien caux henv haic nyei jun-baeng, caux daamv hlo nyei jun-zeiv mienh. Ndaawitv Hungh souv jiez sin daaih gorngv, Yie nyei gorx-youz, yie nyei baeqc fingx aac, muangx yie gorngv. Yie maaih hnyouv ceix norm biauv weic an Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang, yaac weic mbuo nyei Tin-Hungh lorngx zaux nyei dorngx. Yie zungv liuc leiz ziangx ceix aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox yie, Meih maiv dungx weic yie nyei mengh liepc norm biauv, weic zuqc meih zoux baeng yaac bun mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Mv baac Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yiem yie nyei die nyei biauv zong mienh ginv yie cuotv daaih liepc yie zoux hungh yietc liuz gunv I^saa^laa^en. Ninh ginv Yu^ndaa Fingx zoux bieiv, yaac yiem Yu^ndaa Fingx ginv yie nyei die nyei biauv. Yiem yie nyei die nyei dorn mbuo gu'nyuoz ninh a'hneiv liepc yie zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Yiem yie nyei yietc zungv dorn, Ziouv yaac bun yie duqv dorn camv nyei. Ninh ginv yie nyei dorn, Saa^lo^morn, zoux hungh zueiz Ziouv nyei guoqv nyei hungh weic gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh gorngv mbuox yie, Meih nyei dorn, Saa^lo^morn, oix weic yie ceix norm biauv caux weih biauv nyei laatc. Weic zuqc yie ginv ninh daaih zoux yie nyei dorn, yie yaac oix zoux ninh nyei die. Se gorngv ninh jienh gan longx yie nyei lingc caux leiz hnangv ih zanc nor, yie ziouc yietc liuz liepc wuonv ninh nyei guoqv. Weic naaiv, dorng jienv Ziouv nyei wuic, yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien, mbuo nyei Tin-Hungh yaac haiz nyei. Meih mbuo oix zuqc lorz yaac ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei yietc zungv leiz-latc. Hnangv naaic meih mbuo haih duqv nzipc naaiv norm longx haic nyei deic-bung, yaac liouh jienv bun meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv yietc liuz duqv nzipc. Yie nyei dorn, Saa^lo^morn aah! Meih oix zuqc nyiemc meih nyei die nyei Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv yaac buangv eix fu-sux ninh, weic zuqc Ziouv zaah mangc zuangx mienh nyei hnyouv yaac mengh baeqc yietc zungv nyei za'eix caux hnamv nyei sic. Se gorngv meih lorz ninh, ninh ziouc bun meih lorz duqv buatc. Se gorngv meih guangc ninh, ninh ziouc yietc liuz guangc meih aqv. Ih zanc muangx longx oc. Ziouv ginv meih daaih liepc norm biauv weic benx singx dinc. Meih oix zuqc henv yaac zoux taux ziangx. Ndaawitv zorqv zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei za'eix jiu bun ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, se zorqv zoux nyei biauv, siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx, gu'nguaaic wuov nzangh nyei gen, caux biauv gu'nyuoz nyei qongx-qongx, caux an ceix en nyei weic wuov qongx nyei nyungc zeiv. Ninh yaac zorqv dongh ninh yiem hnyouv hnamv cuotv weic zaangc Ziouv nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz nyei za'eix, caux weih gormx biauv nyei qongx-qongx caux Tin-Hungh nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx, caux siou mienh fungx bun Tin-Hungh wuov deix ga'naaiv nyei dorngx. Ndaawitv aengx paaiv ziangx ninh nyei dorn, guanh-guanh sai mienh caux Lewi Mienh oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux zoux Ziouv nyei biauv nyei gong, yaac weic yiem zaangc Ziouv nyei biauv gu'nyuoz zoux nyei yietc zungv jaa-dorngx. Ninh aengx mbuox ziangx longc jiem nyei hniev-daauh weic zoux yietc nyungc yietc nyungc nyei yietc zungv jiem jaa-dorngx, caux longc nyaanh nyei hniev-daauh weic zoux yietc nyungc yietc nyungc nyei yietc zungv nyaanh jaa-dorngx. Ninh gorngv jiem-dang jaax caux jiem-dang nyei hniev-daauh, yietc norm dang jaax caux yietc norm dang nyei hniev-daauh, yietc norm nyaanh dang jaax caux yietc norm nyaanh dang, ziux qiemx zuqc longc fu-sux nyei norm-norm dang jaax nyei hniev-daauh, an njuov gengx Tin-Hungh nyei yietc norm yietc norm jiem-dieh nyei hniev-daauh caux norm-norm nyaanh dieh nyei hniev-daauh, norm-norm jiem pa'gen nyapv, jiem-bunh caux jiem-nzormc nyei zien jiem nyei hniev-daauh, yietc norm yietc norm jiem-nzormc nyaanh nzormc nyei hniev-daauh, longc zien jiem zoux buov hung dieh nyei hniev-daauh. Ninh yaac gorngv longc jiem zoux ke^lu^mbim nyei jiem-cie nyei hniev-daauh, se yangh ndaatv yiem Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang gu'nguaaic wuov deix ke^lu^mbim nyei cie. Ndaawitv gorngv, Naaiv deix yietc zungv gong nyei za'eix fiev jienv nyei, weic zuqc Ziouv nyei buoz tengx yie fiev cuotv daaih. Ninh bun yie bieqc hnyouv ninh nyei za'eix zoux nyei yietc nyeic. Ndaawitv yaac gorngv mbuox ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, Meih oix zuqc henv, zungx jienv daamv zoux ziangx naaiv deix gong, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx haeqv ganh suei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Ninh yaac maiv bungx ndortv meih, yaac maiv guangc meih taux zoux ziangx zaangc Ziouv nyei biauv nyei gong. Maaih yietc guanh yietc guanh sai mienh caux Lewi Mienh weic zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei nyungc-nyungc gong. Maaih mienh caux meih yiem, dongh maaih buo dauh zoux nyungc-nyungc gong, yaac buangv hnyouv tengx meih zoux. Zuangx jien caux zuangx baeqc fingx yaac oix ei jienv meih paaiv nyei yietc zungv waac. Da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang. Houc dauh gorngv, Fongc horc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ga'naaiv. Da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Ndaawitv gorngv mbuox gapv zunv nyei zuangx mienh, Yie nyei dorn, Saa^lo^morn, se dongh Tin-Hungh ginv wuov dauh. Hnyangx-jeiv caux lunx nyei yaac maiv gaengh hoqc tiuv camv. Naaiv deix gong se hlo haic, weic zuqc naaiv norm dinc se weic Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz weic mienh. Weic naaiv yie longc nzengc banh zeic liuc leiz ga'naaiv weic zoux yie nyei Tin-Hungh nyei biauv nyei jaa-sic. Yie lorz jiem weic zoux jiem nyei jaa-sic, lorz nyaanh zoux nyaanh nyei jaa-sic, lorz dongh siqv zoux dongh siqv nyei jaa-sic, lorz hlieqv zoux hlieqv nyei jaa-sic, lorz ndiangx zoux ndiangx nyei jaa-sic, aengx maaih jaaix nyei la'bieiv ben nyei, mbuoqc-maeng nyei caux ziex nyungc setv nyei, aengx maaih la'bieiv-muonc caux la'bieiv-mau. Maiv daan mbuoqc naaiv, cuotv liuz yie weic yie nyei Tin-Hungh nyei biauv liuc leiz nyei ga'naaiv, weic zuqc yie hnamv yie nyei Tin-Hungh nyei biauv, yie zorqv yie ganh siou daaih nyei jiem nyaanh weic wuov norm cing-nzengc biauv, maaih jiem 63000 joih, se yiem O^fi daaih nyei jiem, caux sinx liuz nyei nyaanh 147000 joih, weic buang jienv biauv nyei njongc, weic jiem jaa-sic, nyaanh jaa-sic, yaac weic zaangc mienh zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ih hnoi maaih haaix dauh buangv hnyouv fongc horc ga'naaiv yaac zorqv ganh fungx bun Ziouv fai? I^saa^laa^en Mienh fingx-fingx nyei bieiv zeiv caux bung-buonc nyei bieiv zeiv, caux gunv 1000 dauh baeng caux 100 dauh baeng nyei baeng-bieiv, caux gunv hungh diex nyei gong nyei zuangx jien, buangv hnyouv fongc horc. Ninh mbuo weic Tin-Hungh nyei biauv nyei gong fongc horc 105000 joih caux 52 joih jiem, i sinx 10000 joih nyaanh, buo sinx 78000 joih dongh siqv, caux 21 joih hlieqv. Haaix dauh maaih la'bieiv-jaaix ziouc jiu bun Ge^son Mienh, Ye^hi^en, fungx bieqc zaangc Ziouv nyei biauv siou ga'naaiv nyei dorngx. Zuangx baeqc fingx ziouc a'hneiv weic zuqc naaiv deix mienh buangv hnyouv cuotv fim fongc horc bun Ziouv. Ndaawitv Hungh yaac za'gengh njien-youh haic aqv. Hoc-dauh gorngv Ndaawitv Ceng Ziouv. Da'10 yiemc taux 20 yiemc. Ndaawitv dorng jienv gapv zunv nyei zuangx mienh ceng Ziouv. Ninh gorngv, O Ziouv, yie mbuo nyei ong-taaix, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aac, oix zuqc yietc liuz ceng meih taux maanc gouv maanc doic. O Ziouv aac, meih se hlo haic, maaih qaqv, yaac maaih njang-laangc. Meih duqv hingh jiex yaac maaih hnaangx-daauh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv benx meih nyei. O Ziouv aac, guoqv yaac benx meih nyei. Meih duqv zoux hlo gunv maanc muotc. Yietc zungv zinh zoih caux njang-laangc yiem meih daaih. Meih duqv gunv maanc muotc. Yiem meih nyei buoz gu'nyuoz maaih qaqv youc hlo youc henv. Meih yaac bun mienh duqv zoux hlo yaac bun maanc muotc henv. Yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh meih yaac ceng meih nyei njang-laangc nyei mbuox. Mv baac yie dongh haaix dauh? Yie nyei baeqc fingx yaac dongh haaix dauh? Yie mbuo cingx daaih haih ndongc naaic buangv hnyouv fongc horc bun meih? Weic zuqc maanc muotc yiem meih daaih. Yie mbuo kungx zorqv dongh yiem meih ganh nyei buoz daaih nyei ga'naaiv fungx bun meih. Ziux meih mangc, yie mbuo se hnangv jiex jauv nyei ganh fingx mienh, hnangv yie mbuo nyei ong-taaix nor. Yie mbuo yiem baamh gen nyei hnoi-nyieqc se hnangv dongh linh, maiv lamh hnamv dorngx. O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo liuc leiz naaiv deix yietc zungv ga'naaiv camv nyei weic meih nyei cing-nzengc mengh ceix norm biauv. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv yiem meih ganh nyei buoz daaih yaac benx meih nyei. Yie nyei Tin-Hungh aac, yie hiuv duqv meih seix mienh nyei hnyouv, yaac a'hneiv mienh zoux hnyouv zingx. Yie buangv hnyouv yaac hnyouv zingx nyei fongc horc naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ih zanc yie njien-youh buatc meih nyei baeqc fingx yiem naaiv buangv hnyouv fongc horc bun meih. O Ziouv, yie mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac, tov bun meih nyei baeqc fingx yietc liuz maaih hnyouv oix hnangv naaiv nor zoux, yaac bun ninh mbuo liepc dingc hnyouv gan meih. Tov ceix bun yie nyei dorn, Saa^lo^morn, maaih hnyouv ei meih nyei lingc, meih hatc nyei waac caux meih nyei leiz zoux naaiv deix yietc zungv, aengx longc dongh yie liuc leiz naaiv deix nyungc-nyungc ga'naaiv ceix meih nyei biauv. Ndaawitv gorngv mbuox gapv zunv nyei zuangx mienh, Ceng Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Gapv zunv nyei zuangx mienh ziouc ceng Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac ndopv m'nqorngv baaix Ziouv yaac taaih hungh diex. Hoc-dauh gorngv baeqc fingx aengx nyiemc Saa^lo^morn zoux hungh. 21 yiemc mingh taux 25 yiemc. Da'nyeic hnoi ninh mbuo dorh ga'naaiv fongc horc ziec bun Ziouv, yaac fongc horc buov ziec bun ninh. Maaih 1000 dauh ngongh gouv, 1000 dauh yungh gouv caux 1000 dauh ba'gi yungh dorn, aengx caux naaiv deix yietc njiec ciev ziec nyei ga'naaiv. Ninh mbuo aengx weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh fongc horc ziec nyei ga'naaiv camv haic. Wuov hnoi ninh mbuo ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien njien-njien youh-youh nyei nyanc yaac hopv. Ninh mbuo aengx nyiemc Ndaawitv nyei dorn, Saa^lo^morn, zoux hungh da'nyeic nzunc, yaac longc youh orn ninh weic Ziouv zoux hungh, yaac orn Saadokc zoux sai mienh. Saa^lo^morn ziouc duqv zueiz Ziouv nyei weic nzipc jienv ninh nyei die, Ndaawitv, zoux hungh. Yiem nyungc-nyungc sic ninh longx jienv faaux. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yaac muangx ninh nyei waac. Zuangx bieiv zeiv caux henv haic nyei baeng, liemh Ndaawitv Hungh nyei yietc zungv dorn, laengz bun Saa^lo^morn gunv. Ziouv bun Saa^lo^morn yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh nyei nza'hmien duqv mengh dauh hlo, yaac bun ninh duqv njang-laangc gauh hlo jiex yiem I^saa^laa^en nyei haaix dauh hungh. Houx-dauh gorngv Ndaawitv guei seix. 26 yiemc mingh taux 30 yiemc. Jietc^si nyei dorn, Ndaawitv, zoux hungh gunv nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung buangv 40 hnyangx, yiem He^mbo^lon Zingh gunv 7 hnyangx, yiem Ye^lu^saa^lem gunv 33 hnyangx. Ninh nyei hnyangx-jeiv gox haic, siouc nyuonh buangv, ziouc guei seix mi'aqv. Ninh benx nyei, maaih mengh dauh longx nyei. Ninh nyei dorn, Saa^lo^morn, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc, yiem gorn taux setv mueiz cuotv nyei sic, fiev jienv Douc Waac Mienh, Saa^mu^en, nyei sou-daan caux Douc Waac Mienh, Naa^taan, nyei sou-daan caux Douc Waac Mienh, Gaatc, nyei sou-daan. Ninh mbuo yaac fiev nzengc ninh gunv guoqv nyei jauv-louc, ninh zoux hungh nyei qaqv, yaac fiev jienv ninh caux I^saa^laa^en Mienh caux weih gormx nyei yietc zungv guoqv buangh nyei sic.